Croeso I bencampwriaeth Dartiau Chwe Gwlad yma yn Ilfracwm yn fyw ac yn exclusif yma ar S4C ac am ddrama I ni wedi cael hyd yn hyn gan gynnwys tîm dynion Cymru. Maen nhw newydd fuddi'r Alban mewn gêm mor dramatig lle ath I lawr i'r Dartiau olaf oll. Plys 2-0 ar ei penyn. Fuddugoliaeth arall i'r Alban. Mitchell Lori. Mae'r gynta yna. Mae'r ail I mewn na. Tarw coch amdani. Allan ar gant a hwy. Rhagor cam ymlaen yn y derys. Sygafu y dwbl 8 yna. Efo'r dant gynta. Ie, David Davies yn sicrhau bod Cymru yn gorffen ar brig eu grŵp nhw ac mae yna mwy o chwarae I ddod heno yma. I ni'n mynd I ddarganfod pwy fydd Cymru'n wynebu pan fydd yr iseldiroedd yn herio Lloegr a wedyn ni rowndiau cyn derfynol pencampwriaeth tîmau y menywod pan fydd Cymru. Ni'n mynd I weld menywod Cymru lan ar y roci unwaith eto. Ond cyn hynny, mae'r chwarae yn parhau nawr. Wrth I weriniaeth Iwerddon herio Lloegr, felly nôl â ni nawr at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup, coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. We now conclude the group stages of the women's team event. Introducing first from the Republic of Ireland, Rebecca Allen, Sarah Joyce and Teresa King. Rebecca Allen, Teresa King, Sarah Joyce, Gwyrniaeth Iwerddon. Grŵp 2, pencampwriaeth. Y merched yw hon. Lloegr yn erbyn y weriniaeth, y ddau dîm trwyddo'n barod, ond nawr ni moyn gwybod pwy fydd Cymru'n gwynebu. Mae Cymru ar brig y grŵp, a mae nhw yn mynd I fod yn chwarae ar ail safle. And their opponents, it's England, Laura Turner, Paige Pauline and Dita Hedman, OBE. Yeah, Dita Hedman, OBE. Laura Turner yn arwain o mas, yn dawnsio. Paige Pauling yn ysbectol, saflu am y tro cynta yn ysbectol y penwythnos yma a Dita Hedman, OBE. Dita Hedman di bod yn anhygoel. Yn y gêm, yn erbyn y Gogledd Iwerddon. Yn llod I bob cymal, 18, 15, 20 darden I Dita Hedman. Paige Pauling yn ennill 2 o 3, felly hefyd Laura Turner. Your referee for this match, Sarah Mr. Joyce, Lee Roger. Chwaraewr gore y weriniaeth yn yr ornest yn erbyn Gogledd Iwerddon. Pwy fydd yn ennill y grŵp? Dyna'r ateb ni'n mynd I gael ar ôl yr ornest yma. Rhwng y weriniaeth a Lloegr. Rebecca Allen yn erbyn Dita Hedman I ddechrau pethau. Gore o 9. Cyntaf I 5. Ond maen nhw yn chwarae y 9 cymal. Bach yn gymleth, ond mae rhaid wneud hynny mwyn gweithio mas y gwahaniaeth yn y cymalau. Mae Rebecca Allen. 17 mlwydd oed. Un yn dechrau ar ei gyrfa. A'r llall, dwi ddim yn ei weid ar ddiwedd ei gyrfa, ac os mae'n cadw fynd Dylan Williams, yn dwi? Odi, mae weld I mynd o nerth I nerth. Cadw fynd, falle ddylun, ac os mae wedi bod warau'n wych y berwythos yma. Odi. O'na deimlad fi'n credu, unwaith oedd wedi ennill cyfwrydd y byd yn Lakeside mis Rhagfyr, o pobl yn meddwl falle fydd ein arafu lawr, a ddim yn mynd I gymaint o gystadlaethau, ond mae'n mynd I bopeth, mae'n dal I ennill. A fel ti'n gweud, mae record I yn y gystadlaeth yma, o ran y gystadlaeth y tîmoedd, record 100% a ar draws y 3 cymal nath I ennill. Gyfartaliad o 100.2, felly
Sim stop i Dita. Ie, dda'r cyfartaledd gorau yn yr holl gystadleuaeth agored y dynion a'r merched i fe, ti'n bod? Mae Rebecca Allen, fel wedys 17 mlwydd oed. 140! Sparkles, a beth maen nhw'n galw hi. Y Caribbean Queen, maen nhw'n galw Dita Hedman. Pen camprau gybyd a llynedd. A welon ni hynny yn fyw ar S4C. A mae Dartiau yn eitha unigryw. Os rhywun arall ti'n nabod y chwarae ar y gylchdaeth ar un tip a Dita Hedman? Dim ond unwaith eriod fi wedi weld yn y PDC, a Peter Wright rododd gwydd i, a Peter Wright yn treol unrhyw beth. Odi, real tinkerman pan mae'n dod i'r offer, a driodd enw am un gêm, a un gêm yn unig, ond gyda Dita, mae'n weld yn... Mae wedi bod yn taflu ar un awr am blynyddodd, a pan maen nhw'n glanio yn y bwrdd, mae'n rhoi bach fwy o hyblygrwydd i'r darten o ran ble mae'n glanio. Tips yn dene hefyd, fi'n sylwi. Dene iawn, ydyn. Ti wedi trial? 140! Na, beth wedi trial, na. Y peth agosa bydden ni'n gweud fi wedi defnyddio i fel soft tip. Ie. Ond, mae'r rhain, maen nhw'n unigryw iawn. Wel, maen nhw wedi bod yn gweithio, ond yn y cymal yma, dyn nhw ddim yn gweithio i Dita Hedman. 42, Republic of Ireland, Beth ar ei ôl i? 84. Tops. 84 i Rebecca Allen. A dyna ni, just fel la. Dita Hedman yn colli am y tro cyntaf. Cwpan y Chwe Gwlad. Un i ddim y wyrydiaeth ar y blaen. Diolch i Rebecca Allen. Yn y siop yna, Rhys, fel o'n i'n gweud, record 100 y Dita yn dod mewn i'r ornes ma. Ond Rebecca Allen, dangos safon o'r cychwyn cynta, ac yn gorffen y cymal am mewn 15 darten. Dwi'n bod y cyfartalu Rebecca yn dod oddi ar gêm y gogledd i werddon, 60.7. Mae'n newid dwlu 100 hwnna yn y cymal cynta. Ie, 15 darten. A dyna chi Paige Pauling, gwyneb cyfarwydd arall. I ni fel gwylwyr S4C ar y Dartiau, ni wedi gweld i yn sawl pencampwriaeth. Yn y menwod, yn y ieuenctid, yn y merched hefyd. Ond dyma tro cynta i ni weld i mewn yn y sbectol yma. Siarad gyda Scott Mitchell amdano fe, a ddyn gweud dyma tro cynta i gystadlu. A maen nhw weld yn gweithio. 140! Dwi wedi bod ar ei gorau penwythnos yma. Na di. Mae rhaid bod yn effeithio ar y ffordd i ti'n chwarae, achos y golau byddech disgleirio oddi ar y lenses y byddech. Lle mae'n mynd i ala cwpl o gystadlaethau bydden ni'n meddwl i ddod i'n gyfarwydd gyda'r edrychiad gwahanol na, ti'n bod. Sôn taw Sarah Joyce oedd chwaraeo'r gorau'r wylidiaeth, ond mae jyst yn profi yn gyw popeth am sgori a faint oedd i chyfartalu ni yn y gêm na. Mae'n galed i gredu. Dwi wedi ennill bob gêm yn sgori beth. Cyfartalu 47.9. Dyna ni. Ie, jyst dangos oedd hi'n aros yn y cymalau. A pan oedd y cyfle'n dod ar ôl i gwrthwynebydd i Bethu, oedd Sarah na i mopo lan. 40. Ni wedi cael cymal da iawn gan Rebecca Allen. Sgori ddim cystal. 45. Ar ôl y 140 nath Paige Pauling agor gyda. Wa. Colli'r arten gynta. 45. Ti'n teimlo Sarah Joyce a Teresa King fydd y chwaraewyr pwysig fi'n credu yn y gêm, achos mae Rebecca wedi dangos mae hi'n medru cystadlu gyda'r triawd o'r Lloegr. 100! Faint o backing mae'n mynd i gael gan y ddwy arall, hwnnw sy'n bwysig fi'n teimlo. Cystadleuaeth. Pwy sy'n ar Cris gorau yn y gystadleuaeth? 100! England require 110. Fi'n gwrdd gwirdd y wyryniaeth. Mae rai fi fo'n onest, fi'n lygo hwnna hefyd. Mae rhywbeth eitha retro am ti fe, oes? 49. Republic of Ireland Dwi'n falle ddim yn require edrych fel Cris 143. darts o diwedd traddodiadol. Rwy'n deimlad o Gaelic football na, so hefyd. 87. England you require 61. 61 i Paige Pauling o Loegr.
treble 7 oedd hi'n edrych am. 45 ar ôl. Un darten ar ôl, double top. 21. Republic of Ireland, you require 56. 16. Oh. Just yn bwrw'r 17 sy'n gadael. Dwbl 16. 24. Ti England, fas you o require weiren. 40. Topsy Pauling. Game Ar just yr ail gynnig yn llwyddo. Un gyfartal. Diolch i dwbl top. Paige Pauling. A niben oedd y cyfan yna. Ond dim ots, maen nhw gyd yn cyfri. And for England, Laura Turner. Pauling yn llwyddiannus yn erbyn Sarah Joyce. Joyce yn colli yma tro cynta yn y gystadleuaeth. Theresa King yn erbyn Laura Turner sy'n nesaf. Laura Turner, wyneb cyfarwydd yn lais cyfarwydd ar S4C, ond hefyd os chi'n gwylio dat ar Sky hefyd. Mae'n rhan o dîm sylwebu ar y PDC. Fel di ar y Premier League. Ambell waith, mae'n dyfywn i gael y cwmni yn ifan hyn. Theresa King. Ennill un o'i cymalau hi yn yr ornest yn erbyn Gogledd Iwerddon. Theresa King fan hyn yn 59 mlwydd, the Queen of Kings. 12 mlynedd di bod yn chwarae darts rhwngwladol, a mae'r tafliad bach yna yn unigryw. Sta'i lot mwy traddodiadol i Laura Turner. Third leg, Republic of Ireland to throw first. Game on. Turner yn ben campraig y sengle a'r tîm y llynedd yn Pen-y-Daren. 60. Dechrau digon cadarn gan Theresa King. Teimlo fydd rhaid i hi i gryfhau ar y cyfartaledd welon ni oddi wrthi yn erbyn Gogledd Iwerddon. 48.7 oedd ei cyfartaledd hi ar draws y 3 gêm hynny, felly... Oedd hi'n well yn y sengle, cofio, oedd hi lan yn bron agos at 60 fyna y golled yn erbyn Paige Pauling. Ie, fi'n credu mae hynny'n gweud lot i ti'n biti'r fformat. Bach fwy amser i setlo yn y gêm y sengle. 100. Lle fan hyn, mae jyst yn ras o 501 i lawr. A dyna chi un bach. 41. Fel mae'n cael y ddarten yn ôl yn sgwar, dwi ddim yn siŵr mae'n dechrau yn gwynebu i'r chwith, a wedyn mae'n llwyddo tynnu fe'n ôl ar y ddau y ddarten ar yr ongl gywir. 135. 135 da iawn i ddilyn y cant gan Laura Turner. Beth sy'n digwydd i'r tîm buddigol fan hyn? Wel, nhw sy'n gorffen ar ben grŵp 2. Sy'n meddwl be nhw'n gwynebu yr ail safle yn grŵp 1. 60. Grŵp Cymru. Yr Alban yw hwnnw. Dydy yn meddwl taw Lloegr a Cymru yw'r ffefrynnau fan hyn i gyrraedd y ffeinal, ti'n meddwl, Dylan? Ie, fi'n credu, cyn i ni gyrraedd Ilfracwm, oedd teimlad y fyd nhw fydd ar ddau dîm cryfa, ond ie, beth ni wedi weld ar draws y deuddi dytha. Nhw yw'r dau byddwn ni'n disgwyl gweld yn y ffeinal bori. 19. England, you require 80. Yn trial cywiro. Bach yn ormod ar y ddarten ola yna. Laura Turner. Tops. 60. Just yn bryn, ond bydd hi'n ôl, agos mae King ar 281. Nine. England, you require 20. Double deg felly. Game, John McDermott. Just o dop y gwely, Laura Turner. Gwasgu'r ddarten y mewn. I ddod i Lloegr 2-1 ar y blaen. Ras i 5 leg i gofio. representing the Republic of Ireland is Sarah Joyce. Tri And for England, Tina Herman, no ar y biggie. Lloegr. Dwyrnod hir o dart, mae'n dwyrnod hir i'r chwaraewyr. Ar ôl yr ornest yma, gornest olaf y dynion yn y grŵp gyda ni am wedyn, rowndiau cynderfynol y menwod, lle bydd Lloegr, y Wyriniaeth, Cymru a'r Alban yn chwarae eto. Aroswch gyda ni, lot o ddarts yn cael ei chwarae. Tyble i chi ar YouTube.
neu ar clic, neu ar iPlayer. Dita Hedman. Edrych ar y drefen fan hyn o'r fyd Rhys, mae Lloegr yn dilyn gwmws yr un patrwm a welon ni yn y 3 cymal cyntaf, felly Hedman, a wedyn Pauling a Turner yn dod ar ei holi. Mae rhyw deimlad o fi bod ni'n mynd i gael ymateb yn hyn nawr gan Hedman. Y siom o golli chymal gyntaf. Fel i ti'n aros ar dop dy gêm am gymaint o amser yn y byd proffesiynol. Phil Taylor wedi wneud ond mae Dita Hedman wedi wneud am flynydde, mae'n 66 nawr. Ie, mae'n anhygol bod i'n gallu cadw at y safon a ennill niferoedd o deitle bob blwyddyn. 256 fi'n meddwl o deitle sydd gyda'i. Anhygol. Sa'n gwybod bod ni'n cymryd rhy serious falle, Mae jyst fel, os ta heddiw nwrnod i, na i godi'r cwpa, ond os di we ddim, real busnesau, fi'n credu mae cael y meddylfryd na, wedi helpu ddi ar draws i gyrfa. Joyce, edrych am treble ac yn dod o hyd iddo ar y cynnig ola. Dita Hedman yn edrych am 180. 121! Mewn i'r un ar un ola. A 180 sa'n weddill nawr. Diddorol, ti'n gweld Sarah Joyce yn y cefndir yna, ddim yn edrych ar beth mae Dita yn ei fwrw. Just cadw unan yn meddwl i hunan. Rhaid defnyddio'r dacteg o beidio edrych ar y bod, ond mae'r ei arall y wedyn yn cadw golwg ar beth mae'r gwrthwynebydd yn taflu. Ydy. Yn amlwg maen nhw'n clywed oddi wrth yn dyfarnwr hefyd beth sy'n cael ei fwrw, ond sawl un yn dewis pido edrych. Dwbl 19. A dyma'r ymateb o Dita Hedman. Dod i Lloegr ar y blaen o 3-1 yn erbyn y wyryniaeth. Paige Pauling nôl ar y llwyfan. Theresa King nôl. Ond yn edrych yn gyffyrddus ar hyn o bryd i Lloegr. Cymal gorau'r ornest yna hefyd, Rhys 14 ddarllen gan Dita Hedman. Sarah Joyce dwi'n nôl ar 258, felly dim llawer o bwysau ar Dita fyna. Nawr ti'n teimlo, mae'r momentum gyda Lloegr. Bydd Paige yn edrych i ennill 4 cymal i Lloegr i symud yn agosach at y 5 na sydd angen i ennill ar ornest. Byddwch yn ofalus beth chi'n neud wrth drech i Dita Hedman. Mae'n cadw ddim weddol hapus. Pauling yn erbyn Theresa King. King yn colli yn erbyn Laura Turner yn y trydydd cymal. Yn ôl ar lwyfan ar ôl hoifach o 1 cymal byr iawn. 41. Paige Pauling yn ennill cymal cynta hi. 85. 26 o Ddartiau i ennill i fod yn gystadleuol ar y gylchdaeth, maen nhw moyn bod rown tua, 20 a dan 20. Os ti'n twlu unrhyw le rhwng 15 a 19, ti'n mynd i fod yn gystadleuol iawn. 15 darten, yn meddwl bydde ti'n bwrw cyfartaliad o 100, felly 41. Os ti'n neud na'n gyson, ti'n mynd i fod yn ennill fwy o gemau na ti'n golli. Ni wedi trafod offer tipyn bach dros y dyddiau dwytha. Sylwi fyna nawr Dartiau Theresa King. Defnyddio Dartiau Joe Cullen, sef y rockstar yn y PDC. 60. Fel ni wedi gweud sawl gwaith, mae'n offer yn Dartiau, jyst yn rhywbeth mor unigryw. Ti'n gweld, mae fel siapyn scallop mae'n galw yn ganol y barel. 41. A fan ni, mae siwr i BC nistedd ar y barel sydd yn berffaith iddi hi. Y ddoi dîm yn gwybod bod nhw trwyddo i rown gynderfynol. Ond nhw'n rhoi popeth mewn i'r ornest yma.
A ddyn tybio bo nhw. Pawb moyn gorffen ar brig y grŵp. Pawb moyn osgoi Gwynebu Cymru. 95. Treble a tro hynny i Paige Pauling. 24. Sgeilus hwnna gan Teresa, ond yn bwrw 24. Lly 6 darten o leia i Paige o fan 100! Ffindio'r treble na. Lawr i 66, sy'n orffeniad i lli cymryd mas mewn 2. Lawr i 81, sori. 64. England require 81. Treble 19 fydd y shot. Wel, o dim syniad y fi le oedd hi'n mynd, ac o'n i'n ffili gweld. Ond nath i orffen yn trial bwrw dwbl 13. Oh, tops. Oh, bron a fod, 102 i Teresa. Ond dwbl 13 yn y pen draw i wi. I Paige Pauling, Lloegr o fewn. Un cymal i ennill hon, a ennill grŵp 2 yn gwpan y Chwe Gwlad. Laura Turner a Rebecca Allen nôl ar y llwyfan. Ddau gymal mae Paige Pauling wedi ennill, fel o ti'n gweud gynerus. 26 darten i ennill yr un gyntaf, 25 yna nawr yn erbyn Teresa King. Ni wedi gweld i'n wario lot o well yna. Mae'r gallu gyda'i, ond fel ni wedi egluro, dyma tro cyntaf. Dyn ni'n meddwl i gystadlu yn y sbectol yna. Mae'n mynd i gymryd amser i setlo gyda nhw. Rebecca Allen. England to throw first. Un nath ennill yr unig gymal mor belled i'r weriniaeth. Yn erbyn Dita Hedman yn agor y gystadleuaeth yma. Agor yr ornest yma, dylen ni weid. 60. Laura Turner i curo Teresa King. Di ennill 2 gymal yn yr ornest yn erbyn Gogledd Iwerddon. A bydd hi moyn ennill un arall fan hyn, a bydd yn dod ar fuddugoliaeth. 55. Sicrwydd o orffen ar frig y grŵp i Loegr. 60. Rebecca i weld yn twlu gyda lot o ryddid fan hyn, fel ti'n gweud, mae'n siŵr o'i... Ond mae hi ar fyrniaeth yn siŵr o'i lle yn yr ong gynderfynol. Mae'n jyst i weld yn ymlacio, war y tegi, mae'n twlu dod gyda fan hyn. Di golli yn y senglau yn y cwarteri. Yn erbyn Sophie McKinley. O'r Alban. 4-2. Ond di Rebecca Allen yn gallu cadw'r weriniaeth yn yr ornest yma. Neu o di Laura Turner yn mynd i fynd ar fuddugoliaeth i Loegr. 45. Allen ddim yn dod o hyd i'r treble. Dim llawer o bwysau ar Laura Turner ar y 206 yma. Un yn gobeithio bwrw treble. 60. 2 darten dda fyna, ond dim un yn cwmpo mewn i'r treble. Ornest nesa heno. Gêm olaf yn grŵp i'r dynion. Yr iseldiroedd yn erbyn Lloegr fydd honna. A wedyn bydd rowndiau cynderfynol y gystadleuaeth yma. Y menwod. Cwpan y Chwe Gwlad. Lloegr yn edrych i gadw i coron nhw. Ar ei tomen ei hun. Dyfnaint yn Ilfra Cwm. 54. Rebecca Allen ddim yn gallu gorffen. 100. Wedi bach o bwysau gyda'r cant yna. Am y gêm felly. Am y gêm, am y grŵp. Dwbl 16 i Laura Turner. Yn mynd â hun ydi 5-1. Ond fel ni wedi egluro, mae rhaid chwarae bob cymal. Felly ni'n mynd i gael 3 arall. Dwi ddim yn ei lot o sens nawr, agos bod yr ornest yma
bellach ddim yn bwysig I weld pwy sy'n mynd trwyddo, ond dyna reolau'r gystadleuaeth, a mae rhaid glynu ato nhw. Ie, dyna be fydd yn wahanol. Ti'n bod y gêm yna hwyrach heno nawr, pan byddwn ni yn cyrraedd y rwndiau cynderfynol. Ras I 5. Cyntau 5. 7th leg, Republic of Ireland to throw first. Game on. Felly, da ni yn gwybod nawr, ta gwrthwynebwyr Cymru fydd Gweriniaeth Iwerddon. 55. A beth ni wedi gweld yn yr ornest yma, Dylan bydden ni'n gweud o Cymru yw'r ffefrynnau o bell ffordd. Ie, bydden ni'n cytuno dy ti. Ni wedi gweld hen ddigon o ddi wrth Cymru penwthnos yma. Mae'n penderfynol iawn. Mae'r Rhian o waren yn ffantastig. Mae Eve, mae jyst wedi mynd o nerth I nerth dros y blwyddyn diwetha. A mae Rachel jyst yn ddibynadwy. Mae'n aelod gwerthfawr iawn o'r garfan. A bos, ie, bydden ni'n disgwyl gweld Cymru'n yn fuddigol erbyn y Weriniaeth yn hwyrach heno. Ie, Rhian o Sullivan mewn dyn ni yn gynharach. 60. Cael sgwrs gyda hi a ni'n gofyn, wel, mae'n ddwyrnod hir beth ti'n neud, ac os maen nhw wedi bod yn gwylio'r dynion yn chwarae, a ddi'n gweud, wel, dwi wedi cael yr adrenalin o'r ornest y dynion yn erbyn yr Alban. Ti'n modd, so wedyn, ti'n mynd reit lan, a wedyn ti'n dod lawr eto, ti'n blino, mae rhaid ti gael dyn yn ôl lan ar gyfer yr own gynderfynol. Ond maen nhw yn gyfarwydd, dim trwy'r amser a diwrnodau hir. Dim cweit mor hir ein ar fformat fel ni wedi sôn am sawl gwaith yn wahanol, ond fi'n siŵr bydd y tîm oedd I gyd yn barod ty pryd bydd nhw'n camu nôl i'r llwyfan. Ie, mae hwnna'n bwynt da. Ti'n meddwl rwy lawer am yr egni emosiynol felly? Ti'n meddwl bod ti'n blino o ran y taflu a'r y chwarae'r gemau hir yma, ond ie, mae'r egni emosiynol na, tynnu mas o dyn ydi. An emotional roller coaster. Dyna mi wedi bod mewn sawl gornest heddi. Ond enwedig hwnna, dynion Cymru yn erbyn yr Alban. Reit lawr i'r cymal olaf un. David Davies yn curo Mitchell Lorry I fynd â hi o 140 I 20. 140 da iawn gan Laura Turner. 61 sydd eisiau o hi I fynd â'r cymal yma yn erbyn Sarah Joyce. 24. England requires 61. Beth I fan hyn nawr? Am y tarw gwyrdd falle? Ie, dwbl 18. Switch anodd, draw I dwbl 9. Fyndio'r 12, felly dwbl 3 fydd ar ôl 29 pan ddewi nôl. England requires 6. 6, sef dwbl 3. 1 i'r Madhouse. No score. Dim sgôr. Republic of Ireland require 109. Treble 18 oedd y nod. I adael y tarw 27. England requires 6. Dwbl 3, unwaith eto de, felly. Game on the 7th leg. Laura Turner yn ennill trydydd cymal o'r ornest iddi hi. 6 I 1 nawr. Mae'r Lloegr ar y blaen. 2 gymal o'r ornest ar ôl. Teresa King yn erbyn Dita Hedman. Mae rhaid ti weithio'n galed dylan agos ti'n bod ar y llwyfan mae nawr chi'n dod lawr, chi'n miwylio gêm y dynion, a wedyn ti'n ôl ar y llwyfan. Beth fydd y drefn? Dyn ni ddim cweit yn siŵr. Dyn ni'n meddwl bod Cymru mynd I fod yn chwarae yr rhwng gynderfynol gyda, ond mae hwnna i'w gadarnhau. Record 100% I Laura Turner yn yr ornest ma. Ciro King gyda 19 darten a wedyn y 2 gymal diwetha na ni wedi gweld. Ciro Allen 22 darten a wedyn Ciro Sarah Joyce gyda 22 darten fyd, felly fformiad penigamp gan Laura Turner. Mr Dita Hedman I gynnig y tro yma, colli ar un gynta. 41. Rebecca Allen, 15 darten. A wedyn ennill
I ail chymal hi. 100. Gyda 14 darten. Sorry, Rhys. Cedi. Mae rai bod yn effeithio, ti'n meddylfryd. 26. Sorry, fi'n meddwl fan hyn o'r dita. Dwi ddim i weld mor siarp a mae wedi bod yn gweddill y gystyliad. Mae'n gwybod na bod Lloegr yn saff, ond o'r dop y grŵp. Ond rhywbeth tebyg, o'n i'n mynd i ofyn i ti. Mae yn 66. Mae'r dynodau yn rhai hir. 45. Pobl yn mynd, Dartiau, wedi ddim yn cymryd lot mas o ti, ond ti lan a lawr y llwyfan yma. Mae'r emosiwn yn mynd lan a lawr. Neu oeddi wi just yn cymryd i amser a bod yn barod tuag at yr o'n gynder fan o. Ie, falle bod hynny'n bwynt da, fyd. Mae yn dechrau meddwl yn byddu'r rownd... Ie, safio egni. Safio egni ar gyfer wedyn, achos hwnna'n mynd i fod yn gêm anodd. War Alban, so ni wedi gweld y gorau oddi wrth Lorraine Hyde, fi'n teimlo eto. 41. Sophie McKinley, mae hi wedi bod yn wych drwy penwythnos. A Susanna McGimpsey, fi jyst yn gweld hi fel yr un gallu gwneud y gwahaniaeth, y niwsens os licio di. 81. Mae hi'n mynd i fod yn... yn un o'r chweddiwyr gallu rhoi amser caled fi'n teimlo i'r triawd yma o Lloegr. King yn cael cymal da iawn fan hyn. Di bod yn y treble na, tair gwaith. 100. Pwy sy'n mynd i ddod mas yn 60. y cymal yma? Theresa King neu'r Caribbean Queen? Tipyn o ffordd nôl i'r Caribbean Queen fan hyn. Dim yn lot o gemau yn y fformat yma bydde Dita Hedman yn colli 2 gymal mas o'r 140. Republic of Ireland, you require Mae'r 140 na yn cael ei nôl yn yr ornest. 54. Ddau ymweliad allan, 100 a 140 gan Hedman. Yn rhoi'r cyfle ma iddi. Edrych am un treble. Treble 17 fydd hwnnw. Republic of Ireland, you require 80. 60 i Dita Hedman, 80 i Theresa King. 28. England, you require 60. Double dig de. Anfwriadol yn bwrw double top gyda'r ddarten gynta yna. Game, Charlie Dim lot o broblem. Dita Hedman, OB i bwrw double dig ar yr ail gynnig. Cymal arall i Loegr. Maen nhw ar y blaen o 7-1 yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. Un cymal sydd ar ôl. Paige Pauling yn erbyn Rebecca Allen. Ni wedi cael y cadarnhad o'r Lloegr fydd ar frig y grŵp. Y Weriniaeth yn ail. A Weriniaeth fydd yn chwarae yn erbyn Cymru yn yr o'n gynderfynol. Lloegr yn erbyn yr Alban. Fydden ni'n gweud, os dyn ni'n tîm Cymru, ti'n meddwl, fydden ni'n hapus iawn i fod yn chwarae yn Weriniaeth. Wedyn mae Lloegr yn mynd i fod yn chwarae yn erbyn yr Alban, ond yn gêm galed. Na, so ti'n cael y dewis, bod y Weriniaeth ydy ti yn dewis yn y... Mas o'r 4. Ie. 125. Y ddwy ma nawr yw'r dyfodol, bydde ti'n gweud. Maen nhw'n mynd i fod o gwmpas am flynyddoedd i ddod. Ond to pencampwraig y byd o ran ei ieuenctid. Merch ifanc o Dwrci. Zeira Gemi, welwn ni ddyn ennill yn Lakeside. A mae hi yn debyg iawn i Dita Hedman. Jyst wedi mynd o nerth i nerth nawr ar y cylchdaeth eleni. Lot o chreuwyr da yn y mas o Dwrci. Dim bod wedi dod o unman, ond neb yn disgwyl iddi ennill. A ddyn ni dechrau'r gysylltiaeth brach yn sigledig yn y Lakeside, ond waw. Ie, cymeriad eitha Siaid. Just mowredd y peth yn gyda o waren y Lakeside wedi bwrw i ddechrau, ond unwaith setlo ddi. Ie, mae chwarae o special fyna. 100.
ddwy yma wedi mynd ben a'i gilydd nifer o weithiau. 99, England require 142. Tempo gwahanol i'r cymal yma. Y cymal olaf o'r Ornest. 110 i Rebecca Allen. Edrych am ail gymal iddi hi. Deg oedd y bwriad, am bwrw'r 15. 84, England require 88. 88 i Pauling. 18, Tarw Coch. Ennill mewn stael. 8-1. Sgôr terfynol yn yr Ornest yna rhwng Gweriniaeth Iwerddon a'r Lloegr. A Tarw Coch, Paige Pauling yn corodi'r cyfan. Nhw sydd ar fuddugol, nhw sydd ar brig y grŵp, y Weriniaeth yn yr ail safle. Am orffeniad oedd hwnna gan Paige Pauling, felly dyma cadarnhad sefyllfa'r grŵp a mae buddugoliaeth Lloegr yn golygu taw Gweriniaeth Iwerddon fydd yn gwynebu Cymru yn y rownd gyn-derfynol ac fe fydd y gêm yna newn ni weld hwnna fan hyn ar S4C yn hwyrach heno yma. Ond nawr i ni'n troi'n sylw ni nôl at gystadleuaeth y dynion, achos mae'r Lloegr ar fin herio'r iseldiroedd a'r iseldiroedd fel ych chi'n gallu gweld fyna. Wel, maen nhw'n brwydro i aros yn y gystadleuaeth. Cyment yn y fantol yn hon, felly nôl yn ni nawr at y chwarae, nôl yn ni at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. Up next, we now conclude the team event of the group stages of the men's competition. Introducing first, the Netherlands, Barry van Peer, Mark Vleckert, Johan Brouwer, Michael Nukta and Danny van Try. And their opponents, it's England, Jared Cole, Sean Holly, Lloyd Pennell, Carl Wilkinson and Jensen Walker. Wel, Lloegr ydy'r pen campwyr presennol ac a nhw angen buddugoliaeth i sicrhau lle ar y brig grŵp 2. Iseldiroedd wrth gwrs wedi colli'r gynharach heddiw yn erbyn Gogledd Iwerddon, achos mi oedd y Weriniaeth yn yr un grŵp a Chymru. Gogledd Iwerddon yn curo yr iseldiroedd yn gynharach, felly os ydy'r iseldiroedd am gyrraedd ar ôl gyn-derfynol ac am gadw unrhyw obaith o wneud hynny, yna mae'n rhaid iddyn nhw ennill y gêm hon. Tipyn o Ornest i ddechrau hon, Gareth. Jared Cole, wylwn ni'n pare mor dda yn gynt pnaw yma. Yn erbyn un o prif chwaraewyr yr iseldiroedd, Barry van Peer. Fe ddari o greu tipyn argraff yn erbyn Gogledd Iwerddon, mae'n rhaid deud. Ond hefyd, cofia, fydd ar i'r gŵr sydd yn wrthwynebu iddo fo, Jared Cole, greu cryn dipyn o argraff yn y gêm yn erbyn Gogledd Iwerddon hefyd.
First leg, it's the Netherlands to go first. Game on. Felly'r iseldiroedd i'n cael ni ar y ben ffordd. Beri Van Pier yn dechrau fo 60. 55. Enillodd yr gŵr o'r iseldiroedd 4 cymal o 5 yn erbyn Gogledd Iwerddon, ond doedd hynny ddim yn ddigon achos 13 i 10 oedd y sgôr terfynol. 60. Mae Van Pier yn methu a dilyn Jared Cole. O'r 140 yna. 96. Mi oedd o'n dod o hyd i'r trebl yn gyson yn gynharach heddiw. 110. Van Pier. 92. Bwrw tair trebl fyna, bydd yn edrych am 2 trebl ugen nawr ar y shot ma. Dyna un. Os cwmni. Os. Draw i'r dwbl 18. 138. England to require 180. Y fod tan neu Van Tripe peth yn agos i fynd allan ar 156. Van Tripe oedd o, ie? 99. Netherlands to require 18. Wel, mae'r gyfle arall yma'r un i Van Pier. Dwbl 9 amdani i fynd ar cymal cyntaf yn erbyn Lloegr. Game shot on the first leg to the Netherlands. Dechrau da felly i'r iseldiroedd mewn cymal sydd yn rhaid iddyn nhw i hennill. Mark Breggett, and from England, Sean Hawley. Sean Hawley yn camu i'r llwyfan dros y Loegr. A mi fydd o'n herio Mark Blechert. Oedd yn cael ei ddigon anodd yn gynharach yn erbyn Gogledd Iwerddon, ond i'n teimlo doedd o ddim ar ei ora. Ie, gwella na lle Gareth. Dechrau digon sigledig, ond o'n i'n teimlo bob tro oedd e'n camu nôl i'r llwyfan. Oedd y perfformiad yn gwella ac oedd y sgorio'n cynyddu, felly bydd e moyn dechrau bach mwy cadarn tro ma nawr yn erbyn Lloegr. A fydd Sean Hawley am greu argraff yn y gêm yma hefyd. Second leg, it's England to go first. Game on. I'r Dartiau gyda Sean Hawley. 57. Unrhyw bryd ti'n dechrau cymal, ti'n moyn dechrau gyda sgôr cadarn, 100 neu 140, jyst i roi bach o bwysedd wrth wynebydd. Leged ddim yn cymryd mantis o'r 57 gyntaf na gan Hawley. 66. Cyfle arall iddo fo fan hyn. Newid cyfeiriad, ond unwaith eto bach yn fler, bach yn fyrbwyll falla. 60. A Hawley methu dod o hyd i'r trebl. Mi fydd y tîm, wrth gwrs, sydd yn gorffan ar y bryd y grŵp yma'n chwarae yn erbyn yr Alban yn y rownd gynderfynol. Mae'r tîm sy'n gorffan yn ail yn herio Cymru. Mae'r ffefrynnau orffan ar y brig yr ei Lloegr, mae'n rhaid i hynny. Ond mae'r iseldiroedd yn gobeithio y bydden nhw'n gallu gwneud digon i fynd i'ch ben Gogledd Iwerddon. Trebl defnyddiol ar y diwedd i Sean Hawley. England to require 1. Dartiau fach neis hwnna gyfleged yr un dwytha i adael orffeniad o'n nhw. Ond ddim wedi cael shot. Tarw coch i Hawley. 93. Ysgo honna lawr. Netherlands to require 158. Angen 2 trebl y fleged. Ddim tro ma. Hawley yn dod nôl ar gyfer 31. England to require 31.
Double dig. Ooh. No score. Penderfynu, sgorio gormod. A fydd o'n cael cyfle arall am y 31, achos mae Fleckert yn mynd am y 98. Dwbl 19 sydd i angen arno fo i roi'r iseldiroedd ar y blaen o ddau i ddim methu gorffan rwan. 82. England you require 31. No score. Netherlands you require Hynlle i Sean Holly. Cyfle anisgwl felly Mark Fleckert. A mae wedi gwneud yn fawr o'r cyfle yna. Taro'r dwbl 8 yn sydd. A mae'r iseldiroedd ddau gyfal i ddim ar y blaen. From the Netherlands, Johan Brouwer. And from England, Lloyd Pennell. Holly fod yn dewis mynd am yr 11, achos fel ni wedi gweld, rhywir llaw chwyth. Fo'n hoffi dwbl 10. Felly oedd e'n benderfynol i fynd nôl am yr eildro, ond dala'r treble yn lle'r sengl. A Fleckert yn cymryd mantis o hynny, felly'r iseldiroedd ar y blaen o 2 gymal i 1. O 2 gymal i ddim, sori. Lloyd Pennell ydy hwn. Dros Loegr yn chwarae yn erbyn be ddyn ni? Emotional Johan Brouwer. Ie, nath e ddangos tipyn o emosiwn ar y llwyfan y pnaw yma. Do'n sicr. Ond Arion ennill llawer o gymala yn erbyn Gogledd Iwerddon. Mae'n weithio'r holl emosiwn oedd o'n ei ddangos. Game on. O, mae di dechrau'n dda. 125. O'n i yn mynd i ddeud disgwyliwch am yr ymateb, ond dod y trydydd trebl ddim yn mynd i ddod. $66. $59. Pennell gyda llaw. Yn erbyn Gogledd Iwerddon yn gynharach heddiw yn ennill 3 chymal. Colli 2. 100. Hwna'n gant bach defnyddiol iddo fo. $57. Wel, trio pob ffordd. Ond dim trebl yn anffodus i Browser. Colli ffordd yn bach yn y cymal ma ar ôl 125. 49. Dechrau'r cymal. Os dim llawer yn dyn ôl oddi wrth Pennell, felly Brouwer yn edrych am treble. 78. Gaethon ni gipolwg yn y cefndir o Jensen Walker yn cadw llygad barcud ar yr hyn sydd yn digwydd. 41. Pennell ddim yn hapus iawn efo'r 41 yna, a mae rhywun yn gallu deall pam. Achos mae Brouwer fan hyn yn mynd i 85. fod yn mynd am y dwbl ar yr ymweliad nesaf, ac mae Pennell 245 bron i 200. 140. Netherlands require 97. 29. England require 125. Ie'r 140 mae wedi roi'r cyfle i Pennell. Dal mlaen, treble 15. 53. Brouwer yn edrych yn benderfynol tu ôl. Netherlands you require Wel, mae 68. hyn yn gyfle i reid i wlad 3 ddim ar y blaen. Game dyna ni. shot on a third leg. Wel, To the Netherlands. dechreuad anisgwyl i'r ornest yma. Mae'n rhaid deud. Lloegr ar ei holi o 3 chymal i Moving ddim. on to leg number 4. Please welcome Ar from isel the Netherlands. diroedd. Michael Am Nipta. And from England, Carl Swn wedi Wilkinson. goffo wneud. Dim byd special os i'n onest ydy Gareth. Bod o ran y Dartiau ennill y cymalau. 18, 22, 21. Swn i'n sôn am safon dychrynllid o dda fyna. Felly mae'n dangos... Maen nhw'n cymryd i cyfleoedd, ond mae Lloegr wedi dechrau'n araf iawn fan hyn. Ie, mae angen rhywbeth i'w sbarduno nhw.
A falle mae'r gŵr yma ydy'r un i wneud hynny. Yn erbyn Michael Nwchter. Oedd yn chael un ddigon anodd yn erbyn Gogledd Iwerddon heddiw. Tybed beth fydd ganddo fo i gynnig heno. Wilkinson yn gapten ar ei dîm. Four player against England to go first. Game on. A mae hi'n bosib, fydd rhaid i mi edrych yn fanwl ar sefyllfa'r grŵp a gwneud y mathemateg, ond petai'r iseldiroedd yn ennill 41. yn drwm yn fan hyn, mae yna bosibilrwydd y bydden nhw'n gorffen ar frig y grŵp. 68. Mae bob cymal yn bwysig fan hyn, Gareth. Nwchter, wel mae yna gosach at y trebl y tro yma nag oedd o'n gynharach y pnawn yma. Ond mae'r mantais o gael taflu gyntaf gan y gŵr yma. 81. Wel Wilkinson, ond diolch ddim yn hapus. Janet Cole yn gwylio yn y cefndir. Mae hyn gymaint yn well gan Nwchter. Mae fel petai'r iseldiroedd ar ôl colli yn erbyn Gogledd Iwerddon, a mae'n amlwg oedden nhw'n siomedig iawn o golli. 81. Maen nhw wedi dod at ei gilydd ac wedi penderfynu reit. Mae rhaid i ni greu tipyn o argraff yn erbyn 92. Lloegr neu da ni'n mynd adre. Ie, ar ôl y gêm na gynnau, o'n i'n digwydd bod yn y neuadd yn siarad gyda Scott Mitchell sy'n rhan o'r tîm sylwebu Saesneg. A newid rhwmp ac ymlaen, diw'r iseldiroedd ddim yn mynd i ware mor wael yna eto, felly oedd yn amlwg yn gwybod bod yna fwy i ddod gan y tîm yma. Dwbl 12. Wow. Shot on the fourth Mae Nwchter to the Netherlands. wedi ennill ac wedi curo cael Wilkinson, a mae'r bwlch rhwng y ddau dîm bellach yn 4. Moving on to leg number 5. Please welcome A from the mae Netherlands, Lloegr Johnny van eto i Schwijk. ennill cymal. And from England, Jedson Walker. Cymal gorau'r ornest fyna fyd gan Nwchter. 15 darten a gyfartaledd o gant. Mae hwnna wedi dod o dim un man, rili, achos oedd Nwchter chwaraewr gwanna wylon ni ar y llwyfan a panaw yma. Mae wedi dod â'i Ddartiau heno a curo capten Lloegr i roi yr iseldiroedd ar y blaen o 4 cymal i ddim. Wel, mi fydd Lloegr yn edrych tuag at y gŵr yma. Jenson Walker. Oedd o Fifth player against the Netherlands to focus. yn arbennig o dda yn gynharach. Ond mae o'n herio Danny Van Tripe, sydd yn dipyn o chwaraewyr ei hun. 61. 19 mlwydd oed ydy Jenson Walker. 95. 60. 41. 81. Wel, digon hafal ydy hi ar hyn o bryd. Treble da gan Van Tripe. A gyn arall i orffen. 115. Ond mae hynna wedi greu gwahaniaeth. 49. Cyfle i osod peth ar gyfer yn ymweliad nesaf. 60. Ddim cymaint ag oedd o wedi dymuno gael, dwi'n siŵr. Ond mae o'n gallu gorffen. Nid felly Jenson Walker. 59. Netherlands require 150. A di'r treblau ddim yn dod i'r sais fel y oedden nhw y prynawn yma. 65. Wel, Van Tripe yn gwybod fyna gyfle arall yn mynd i ddod iddo fo. 59. 25 sydd i angen arno fo. 65. Dwbl ugen.
syth i fewn. Jordan a fifth leg to the Netherlands. Ac o fewn dim o dro, mae'r iseldiroedd ar y blaen o 5 i 0. Leg number 6, Gwyfnis Welcome from the Annisgwyl dylan. Netherlands. Johan Brouwer. Annisgwyl iawn, ti'n bod, And o'n from i'n meddwl ar ôl England, Carl Wilkinson. perfformiadau, o'n i wedi gweld oddi wrth y dau dîm yn gynt pan yma. Ta un canlyniad bydde fan hyn, na ti'n bod i weld nawr bod yr iseldiroedd ar y blaen o 5 i 0. Bydd yna bach o banic, fi'n teimlo, yng Ngharfan Lloegr. Posib iawn. A ti'n bydd y hyder nawr yn dod trwyddo yn y cymalau yma gyda'r iseldiroedd. Felly Brouwer nôl ar gyfer i ail gymal e. Ciro Lloyd Pennell yn y trydydd cymal. A Wilkinson nôl. Gollodd erbyn Nwchter Sinclair yn gets y England pedwerydd to cymal. first game on. Wel, mae yna bwysa'r sgwydda'r capten fan hyn. Iwan Brouwer. Ddim yn gallu dilyn yn ôl troed Carl Wilkinson. 100. Dechrau lot mwy penderfynol fan hyn gan Wilkinson. 60. Ddau sgôr o gant. Dim llawer yn dod nôl gan Brouwer, felly Wilkinson yn edrych i adeiladu. Ia, i gael Lloegr ar y sgorfwrdd fel petai. Laura Turner yn ei annog nhw ymlaen. Brouwer, treble efo'r un cyntaf. 99. Ond methu dod o hyd i un arall. 141 felly i cael Wilkinson. No, bydd yma'n gorffan, ond oedd o ddim eisiau'r 5 yna. 85. 200 o fantais gan y Sais. 96. England to require 56. 16. Felly lan am y double top. I ennill cymal cyntaf i Lloegr. 60. Netherlands to require 160. Un arall ar hynna. Ia'r emosiwn yn dy mas hwnna, ti'n bod oedd yn teimlo bod e wedi gallu dilyn. England to require Gwirio mewn i'r un, felly cyfle arall i Wilkinson. Jordan a sixth leg. Pedwerydd darllen ers gwbl. Ti'n teimlo bod hwnna'n bwysig iawn Gareth, bod Bendant. petai nhw wedi mynd 6 i 0 ar ei holi. Mae hwnna'n ffordd bell yn ôl, ond ia'r capten yn ffindio'r double job. Yn ennill y cymal cyntaf i Lloegr yn yr ornest. Wel, mae'r capten wedi dangos y ffordd i dîm Lloegr. Ydy Jensen Walker yn mynd i allu dilyn yn erbyn Michael Nwchter. Cymal siomedig gan Jensen Walker y drwetha. Cyfartaledd o 61 yn unig. Oedd e'n ôl ar 132 pan bwrodd Danny Van Tripe y dwbl. Felly, bydd e'n edrych am cymal llawer mwy cryf yn erbyn Nwchter fan hyn. Chwaraeodd Nwchter yn dda yn ei gêm gyntaf, mae'n rhaid dweud. O'i gymharu ar Hyn Wilson i ganddo fo'n erbyn Gogledd Iwerddon yn gynharach. Yn curo capten Lloegr Carl Wilkinson. A mae yna fwy o hyder i weld y gwmpas o'r rwsydd pnawn yma. Falla bod oedd ei bod yn gwylio yr iseldiroedd yn chwarae'n gwmpan y byd yn erbyn Sweden ac yn ennill o 5-1. Bod hynny wedi bod yn help iddyn nhw. Twli gyda llawer mwy o ryddid fan hyn, ond... 20. Jyst yn colli ffordd rhyw fyrddyn ar yr ymweliad yna. Bod Jensen jyst yn gofyn, oedi'r bord yn syth, felly y dyfarnwr jyst yn checo.
Na i weld yn go Reit yn y lefel i ganol. fi, ydy. Ydy. Bod yn gweud lot wrth ydyn mae'r lleison wedi cael ei siglo fan hyn. Dwi'n siŵr sy'r esgyd ar y drod arall. Dwi'n sy'n gefyd Jensen yn gofyn unrhyw beth, ond dyfarnwr yn checo, popeth i weld yn iawn, felly ymlaen â ni. 81. Dwi'n mynd i awgrymu falle bod o just isio arafu pethau, fel bod y momentum ddim gan yr iseldiroedd, bod angen just rhywbeth i dorri rhythm y chwaraewr i wrthwynebydd felly. Digon teg. Bod bod Jensen yn ifanc iawn, mae wedi bod ar y cilchdaeth digon a mae wedi gweld popeth mae'r chwaraewyr yn medru wneud i dorri rhythm. Falle mae hwnna digon teg, Gareth. Wel, ar ôl bod Tig ddim ar ei holi, mae Lloegr wedi ennill y ddau gymal diwetha, cael Wilkinson yn erbyn Johan Brawe a Jensen Walker yn erbyn Michael Nugster, a maen nhw wedi cael bwlch lawr i 3. Mi oedd angen rhywbeth ar Lloegr, achos ti'n bod, petai'r iseldiroedd wedi bwrw ati fel ddarin nhw ddechrau, mi oedd Lloegr mewn peryg a wedi cyrraedd yr ôl gynderfynol. Ac oedd hynny ddim yn rhan o bethau ar ddechrau'r gêm hon. Jared Cole yn dechrau dros Lloegr. 46. A mae di o ddim wedi dod o hyd i'w rhythm chwaith, ond mae'r gŵr yma wedi 121. 121 i Danny Van Tripe. 60. Jensen Walker a Jared Cole yn sgorio môr drwm yn gynt pan awma, yn ffindio'r trebles gyda tipyn o ryddid. Ddim yn medru gallu neud hynny heno am ryw reswm. Wel, dyma ddechrau. 140. Dyna welliant i Cole. Ond oedd o'n greid i'n gyson pan yma. 100. I'ch atgoffa chi o'r fformat. 5 peilod i bob tîm. A fel bod yr aelodau i gyd yn chwarae 3 chymal, yna mi fyddan ni'n chwarae 15 cymal doed a ddelo. Ond i ennill y gêm, mae'n rhaid i dîm gyrraedd 13 cymal. Ac ar hyn o bryd, Lloegr ar ei holio 5 i 2. Dwbl i gen i mynd â hi. 27. Nes o'r nod. England require 60. Yna gyfle fan hyn i Jared Cole. 61 sydd i angen. Dwbl i gen. 41. Netherlands require 50. Hwna'n eithriadol o isel. Dwbl 16. Dwbl 8. Oedi. Symud i'r ochr. 19. England require 20. Hil yn ôl ar ochr Lloegr. England. A mae Lloegr yn taro nôl. Ia, pam na fydden wedi gallu gwneud hynna'n gynt. Barry Van Peer, and from England, Gyd wedi bod yna. Felly, ar ôl colli'r 5 cymal gynta, Lloegr nawr wedi dihuno ac yn ymateb, a wedi ennill y 3 cymal diwetha. Carl Wilkinson, Jensen Walker a Jared Cole. Barry Van Peer nôl am y tro cynta nawr ers y cymal cynta. Ciro Cole oedd i hanes e bryd ni. Holi yw'r dasg o flaen flag, it's the Netherlands to throw first. Game on. Y ffefryn o blith tîm yr iseldiroedd i ennill cymalau. Barry Van Peer.
Ac fod Sean Holly wedi colli y tro cynta, oedd o ar y llwyfan yn erbyn yr iseldiroedd. Dio ddim yn mynd i feddwl am hynny, mae'r rhaid iddo fo ganolbwyntio ar beth sydd yn digwydd rwan. 96. Ie, dyna be mae'r chwaraewyr gorau yn neud. Mae rhywun fel Johnny Clayton yn enghraifft perffaith. Dwi'n meddwl dim yn beth sy'n digwydd yn y cymal cynt. Mae'n gallu anghofio am beth symud mlaen. Dim ond y goreion sy'n medru wneud ni. Achos does na ddim oll allwch chi'n neud yn ei gilfo. 135 defnyddiol iawn i 140. Ond Sean Holly yn mynd i'n cam yn well. Mae pethau dechrau'n twymo fa rwan. 180 cynta'r ornest hon. 140. Netherlands requires 50. Dwbl 16. Mynd am y 19 cynta. Game shot with 9 flags. The Netherlands. Wel, ar ôl colli 3 cymal yn olynol, mae Berry Van Peer wedi cael yr iseldiroedd yn ôl ar ben ffordd. Dwbl 16 o'r Darllediad. A maen nhw yn ôl ar y blaen ar tro hwn o 6-3. Ie, cymal da fyna i Van Peer ar y sildiroedd, 15 darten. Ond Sean Holly, nath dim llawer o'i le fyna, gyfartaliodd y 150, eistedd ar dwbl top, ond ddim yn cael cyfle am y dwbl. Mark Fleckert yn erbyn Lloyd Hennell ydy hi yn y degfed cymal. Degfed cymal o 5-20, petai raid. Yn gynharach wrth gwrs. Beth y gêm rhwng Cymru a'r Alban yr holl ffordd i'r cymal ola. Gyn i David Davies daro dwbl i gen i giro 100. Mitchell Lorry. A Chymru mynd â hi o 13-12. 121. Wel, fe welson ni Berry Van Peer yn tafel 180 yn y cymal dwytha. Fi ond y dim i Mark Fleckert wneud hynny yn y cymal yma. 60. Lloyd Pennell yn cael ei anodd i ddod o hyd i'r treblau. Llwyddo ar yr cynnig ar yr ymweliad cyntaf. 60. Ond yn methu ar yr ail ymweliad. Be ddaw y tro hwn, tybed? Y sgôr ora yn y cymal yma. Wel, mae'r fantais gan Lloyd Pennell yn y cymal yma. Fo oedd yn taflu gynta. 100. Dyna'r trydydd sgôr o 100 neu fwy iddo fo. Lawr i 101 ar ôl 12 darten. Felly cychwyn ar segment yr 20, byddwn ni'n meddwl, mynd am sgôr gan bod Fleckert nôl a 233. Treble 19. 49. Fydd yn ôl. Faint o bwysau all Fleckert roi ar y 52 yma. Dechrau da. 95. England, you require 52. am dwbl 16. Un dart yn ei law. 20. Ia, oedd o'n fler efo'r dart gyntaf. 138. Oedd methu'r targed gyda am un am yr 20. Chwedig dau ar ôl, treble 10 fydda rwy'n yn meddwl y bydda fo'n mynd amdano fo. 90. England, you require 32. Wel, mae di gadael 48, ond mae Pennell ar 32. Dwbl 16 felly. I gau y bwlch, un dart ar ôl, cyfle ola. A England! Lloyd Pennell yn
sicrhau buddigoliaeth yn erbyn Mark Blecher efo'r dwbl 16. Mae'r bwlch lawr i ddau. Iseldiroedd 6, Lloegr 4. Flag, it's the Netherlands to throw first. Ti holi nôl ar y llwyfan am y trydydd tro. Wedi colli ebyn Flegr, ta wedi colli ebyn Van Pier. 123. Mae dasg digon anodd o'i flan efo yn fyd erbyn Dani Van Traip. Cychwyn y cymal gyda 123. Colli oedd hanes Van Traip y tro dwytha ddor ar y llwyfan yn erbyn Jared Cole. 80. A mae hon yn ornest agosach o lawer nag oedd rhywun falle wedi rhagweld. 100. Van Traip oedd y taflu gyntaf. Mae'n modlon efo'r dart ola na. A mae lawr i 215. Yes. 91. Darten dar un ola na i adael 170 pan ddaw yn ôl. 36. Mae'n mynd i gael heg darten o leia o fan hyn. 70. 42. Gwyllti rhywfaint hwnna, lle wedi cymryd i amser. Mae'n enwedig o wybod bod o'n mynd i ddychwelyd. A mae wedi gadael 128 iddo fo i un sy'n gallu bod digon lletwyth. 56. Netherlands require 125. Ni'n meddwl bydde fe'n dechrau ar y tarw coch. Dyna oedd e'n ceisio wneud, fi'n meddwl. 97. England require 72. Ar y weiren, ar dwbl 12. 60. Ond yn hell tu fewn efo'r un ola. Dwbl 14 felly i'r Iseldiroedd. A mae fewn gan Dani Van Traip. Wel, mae'r bwlch yn ôl i 3. 12 flags from the Netherlands. Very Van Pier. Wyth 4 yr Iseldiroedd 7. Deuddag cymal wedi mynd. Ac unwaith eto, Van Traip, Van Pier, Van Traip, a mae Van Pier yn dychwelyd i'r llwyfan eto. Sean Holly methu 2 darten yna, dwbl 12. Van Traip yn cymryd mantes. Fel ti'n gweud yn agor y bwlch eto nawr, nôl i 3 cymal. 12 flag, it's England to throw first. Game on. Van Pier di ennill i 2 gymal 43. yn erbyn Jared Cole ac yn erbyn Sean Holly. A mae o'n llawn hyder. 85. Sa'n meddwl fydd na panic eto yng Ngharfan Lloegr. Maen nhw'n gwybod mae hen ddigon o gymalau i ddod. Mae sawl cymal 45. gan Cole, gan Walker i ddod. Ond ni wedi sôn lot am ti'r carreg filltir o ran cyrraedd y 10. Unwaith wedi ar y Iseldiroedd yn cyrraedd 10. Mi'n siŵr bydd Lloegr yn dechrau meddwl, mae rhaid i ni ddechrau symud cyn bo hir. Yn sicr. A tydi chwaraewyr fel Jared Cole a Walker ddim wedi bod ar ben i gêm yn ystod yr ornest hon yn erbyn yr Iseldiroedd o'i gymharu a'r hyn welson i ganddyn nhw'n erbyn Gogledd Iwerddon. Ie, maen nhw'n bell o'r marc yn yr ornest ma i gymaru ydyn.
80. A mae yna gyfle yn fan hyn i Berry Van Pier ennill y cymal yma'n groes i'r tafliad. 133 o fantais ganddo fo. $55. Netherlands, you require 100. 100 sydd i angen. Double deg. Oh! Game shot at top flag. The Dim law. Netherlands. Barry Van Pier yn mynd allan ar 100. 13 flag from the Netherlands. Mae'r bwlch yn Mark 4. Leckert. And from England, Carl Wilkinson. So, mae Berry Van Pier a Danny Van Traip wedi bod ar y llwyfan a 2 gwaith yn y gêm yma. A mae'r iseldiroedd wedi manteisio hynny. Mae 84 ar y blaen. Capten Lloegr yn dychwelyd. A tro hwn mae o'n wynebu Mark Leckert. Dyna'r ail gymal nawr mae Van Pier wedi gorffen mewn 15 darten. Fel ti'n gweud, mae wedi bod ar y llwyfan 2 gwaith. A wedi ennill ar bob achlysur. Bydd e ddim nôl ar y llwyfan o'r 13 tan. flag. It's the Netherlands to throw Cymal first. 19. Game on. Felly oeddi hynny'n rhoi rhywfaint o beth i'r Saeson. Mae Berry Van Pier cyfartaledd o dros 100 yn i 2 gymal ola hefyd. Cyfartaledd a gorau yr 100. iseldiroedd hyd yn hyn. Carl Wilkinson yn ceisio gosod i stamp ar y cymal yma o'r cychwyn cynta. Blechert yn ceisio ymateb. 100. Bydde fod i gymuno cael un arall i mewn yn y trebl yma na dwi'n meddwl. Wel, drychwch chi. 109. 109. Ie, mae yw bel chwaraewr gwahanol fi'n teimlo flegyd. Siw gymryd hyder gyda fe nawr i gymaru ar y chwaraewr wyddwn i Pnawn yma. Bod oeddi'r profiad gath e Pnawn yma jyst o'r amgylchedd chwarae. Neu, ydy o'n bwydo oddi ar hyder y chwaraewyr eraill o'i gwmpas o. Hynny di, mae di gweld nwchter yn gwella yn syfryn hwn yma. Mae Brawon wedi ennill cymal. Mae Van Traip a Berry Van Pier wedi ennill y cymalau. Mae hynny'n siŵr o fod yn cael dylanwad arno fod yn Ydy, mae'n rhaid. 53. Mae'n Netherlands, mynd you i gael ei require gyflem 56. 2 sgôr o 140. Sy'n gadael 16. Felly, Dwbl ugen. ie, 2 ddarten yn ei law. Un o dan hwnna. 16. A fydd o'n cael cyfle arall. Mae Carl Wilkinson yn gwybod pa mor bwysig ydy'r cymal yma. Dwbl 16. 36. Wel, petai Mark Leckert yn Netherlands, you yn require ennill y cymal 40. yma, mi fydd y bwlch yn ôl i 5. Fe enillodd yr iseldiroedd y 5 cymal cynta. Dwbl 10. Dwbl 5. Na, ddim i fod, ddim i fod. A mae Blechart yn yr wystredig. England, you require 5 32. darten wedi mynd a dod i Flegart. Wilkinson wedi methu un yn barod ar y dwbl ma. A mae yna densiwn yn y dorf, mae hynna'n amlwg. Mae yna densiwn ar y llwyfan yna hefyd. Un dart ar ôl am dwbl 8. Yeah, he's got Mae the Carl 13 Wilkinson flag. wedi ffendio ffordd. Mae o'n i glamio yn y dwbl 8. Ac yn hytrach na mynd 5 cymal ar ei holi, mae'r 14 bwlch flag from the yn 3. Netherlands. Lloegr 5, yr iseldiroedd 8. Jason Walker. A elfen o ryddhad yn perthyn i'r capten ar ddiwedd y cymal yna. Ie, nath e dwlu'r darten dretha yna mwy mewn gobeith fi'n meddwl, Gareth, achos oedd y ddwy gyntaf yna fi'n cael ei blocio'r y gwely o'r dwbl 8. Mae'r teg yn dod i ben a ffindio i gyda'r drydydd darten. Sy'n meddwl bod Wilkinson nawr wedi ennill
14 flag, it's England to throw Dau gymal first. o'r 3 mae wedi fanau. Ie, gan bwysicach hefyd, fe enillodd o'r cymal dwytha yna yn erbyn y tafliad. Mae Jensen Walker yn taflu gynta, a mae hi'n dechrau fod treble a gorffan efo treble. 140. Mae hynna'n dibycach i'r hyn Wilson i ganddo fo'n gynharach pnawn yma. 100. Ia, bob un yn syth. $57. $45. Ia, mae o'r gyrion y treble, ond yr yn ôl yna gwyro i'r 5 a doedd o ddim yn gwneud hynny'n gynharach heddiw. 100. Dartiau'n bwysig yr un diwethaf yna gan Brawer. 140. Yr anel yn gywirach y tro hwn. Mae o lawr i 76. 90. England you require 76. Esgeilis efo'r cynta. 36. Netherlands you require 154. Dobl ugen fydd ganddo fo, petai o'n dychwelyd. A mi fydd o'n dychwelyd, achos tydi Brawer yn methu gorffen ar ôl taro'r 20 yna. Edrych yn fanwl ar y sgôr, ceisio gweithio allan lle mae o'n fynd. Wedi gwneud i benderfyniad. 41. England you require Mae'n 40. dod i oedyn o'r modol yma na. It's on the 14 flag. England. A mae hynna yn debycach i'r Jensen Walker Wilson i prawn yma. A di cael cymal yn ôl i Loegr. 15 flag from the Dobl ugen mynd â hi. Netherlands. Michael Nukta. And from England, A dim ond Jared 2 Cole. gymal sy'n gwahanu'r ddau dîm bellach. Di all hon fynd unrhyw ffordd. Michael Nukhdar sydd yn camu i'r llwyfan i gynrychioli yr iseldiroedd y tro hwn. A Jared Cole fydd yn ei herio fo. Cole ar y llwyfan 15 am y flag, trydydd it's tro yn y the gêm Netherlands yma. to throw first. Colli'r cynta, ennill yr ail. Nwchte yr un fath. 100. $55. Ia. Cant ar yr ail ymweliad yn dilyn y cant agoriadol. 58. Jared Cole y prawn ma, oedd o'n dechrau bron bob tro efo treble ugen. Oedd. A mae'n cael 41. traffarn i ddod o hyd i'r treble hwnnw heno. Ac ar ôl deud hynny, Mae'n taro cant gyda'r 140. fel a gwelwch chi. 85. Cymal da fan hyn gan Nwchter, wedi ffeindio'r treble i gena ar dair achlysur. 96. Gobeithio ffeindio un arall fan hyn nawr mwyn gosod. Gwirio'r un. O, Esgeilis. 21. England you require 152. Cyfle fan hyn i Jared Cole. 64. Netherlands you Defnyddio'r taro require gwyrdd yna 154. i adael 88. Saithig 3 ar ôl dy Nwchter. Treble 19 i adael 88. 100. England you require 88. Taro coch. 43.
Netherlands, you require 54. Nwchter wedi dod o hyd i'r 14. Mae o'n mynd am y dwbl igen. Dwbl 10 mae angen rwan. 34. England, you require A 45. mae wedi cyflwyno cyfle i Jared Cole fan hyn. Dwbl 16. Dwbl 8. O, esgeilus eto. Netherlands, you require 20. Nwchter felly. I agor y bwlch yn ôl i 3. Dwbl 5 sydd i angen arno fo. 10. Ac yn tan methu hefyd. England, you Methu'r require dwbl 5. 5. Wedi methu 5 darten at dwbl nawr, Nwchter. Ond hwn ddim yn rhwydd i Cole. Lawr am y dwbl 2. Un ar ôl. 1. Netherlands, you require 10. Dwbl 5. Un o dan y ddau yna sa'n gwneud, a mae yna... Into on the 15 flag. The Wel, mi Netherlands. fydd Jared Cole yn cicio un. Gafodd o gyflen fanna i gael bwlch i lawr i 1. 16 flag. Ond mae'r bwlch yn 3 bellach. Lloegr 6, yr iseldiroedd 9. Cynta i 3 ar 10 sy'n ennill. Cymal 8 ar ornest yna, 27 darten. Nwchter yn ennill i gyda cyfartaliad o 55. Fel ti'n gweud, Jared Cole, gyda 5 darten yna i ddod â Lloegr nôl o fewn un cymal. Mae'r gap na wedi agor lan unwaith eto. Cymal nesa, Mark Flegert yn erbyn Jenson Walker. 16 flag. It's England to throw first. Ti'n teimlo beth welon ni wrth Walker yn y cymal diwetha o ar y llwyfan yna. Mae e siŵr o fod yn dechrau fel ffefryn yn y cymal yma. Ie, ac yn diddorol iawn. T'mod, Yn y ddau gymal dwytha, fe welson ni Jenson Walker yn cael ei ddilyn gan Jared Cole, a dyna di'r patrwm am y ddau gymal yma. 134. Mae Jenson Walker yn chwarae rwan, a mi fydd Jared Cole yn ei ddilyn o, ond ti'n bod, fe gosodd Jared Cole yn ddiwetha na. A petai Jenson Walker yn ennill hon, fydda'r bwlch dal yn ddau. 80. Mae'n bwysig o safbwynt Lloegr fod Walker yn ennill hon. Fel arall, mi fydd yr iseldiroedd di cyrraedd y 10 a dim ond 3 arall fydd i angen arnyn nhw. 45. Darten neis i ddechrau fyna. 140. Lawr i 67 ar ôl 12 darten. Dim pwysau mynd i fod ar y 67 yma, felly 60. amser ar England, you ochr Walker. require 67. Treble 17 i ddechrau'r shot. Draw am y dwbl 8. A mae na. Into on the 16 flag. 14 darten. Jenson Walker yn dod â Lloegr nôl o fewn Ie, ddau mae o gymal nawr. fel tas o fo yn angori pethau i'r Saeson yn fan hyn, Jenson Walker. A mae angen rhywun i'w ddilyn o. Achos mae'r bwlch yn ddau o hyd. It's Johan Brouwer. And for England, Jared Cole. Ie, dyna y fath o berfformiad welon ni oddi wrtho fe pan yma. 14 darten i ennill cymal, gyfartaliad o 107. Mae jyst yn dangos y berfformat y gystadleuaeth yma. Fel o'n i'n gweud, Nwchter yn ennill y cymal cyn hynny gyda 55 fel cyfartaliad. A Walker Wayne yn ennill i'r nesaf gyda bron o bod dwbl gyfartaliad hynny o 107. Dim emosiwn y tro hwn. 55. Diddorol. Beth sy'n mynd trwy feddwl yn awr? O'n i'n meddwl mae'r rhwystredigaeth oedd hynna, ond dathliad oedd o, achos oedd o'n meddwl bod o'n yn y trebl. Mae'n gymeriad y deud y llia. Yr mantais ganddo fo gan mae o daflodd gynta. Rwan ta, fan ni! 180 i Johan Brouwer.
sydd ddim yn newyddion da i Jared Cole. Ond mae o'n ceisio dilyn. 140. Netherlands require Mae o'n tara 140. Ti'n teimlo bod angen o leia 140 arall fan hyn ar Cole. Hwna'n eistedd yn neis. 100. Netherlands require 64. 64. Dwbl 8. Un dart ar ôl. 48. England require 147. Mae gofyn tipyn o Jared Cole am 147. 87. Netherlands require Felly 16. mae Brouwer yn mynd i gael cyfle arall. 2 gynnig arall. Oh, No score. dim sgôr. England require 60. Blerwch gan y gŵr o'r iseldiroedd. Dwbl 20 yw dwy'n hi. Dwbl 10 ta. Na. 50. Netherlands require 16. Dim cystal ar prawn ma Jared Cole. Brouwer wedi methu 4 darten yn barod i ennill y cymal ma. Dwbl 8. A disgwyliwch am y dathliad petai o'n llwyddo. Dwbl 4. Na. 1 dart ar ôl. Na eto. England require 10. 7 nawr wedi mynd a dod gan Brouwer. Dwbl 5. Gellu fod ni'n digon anodd. Ti'n moyn mynd bach yn uwch. Gweithio'r y ffordd mewn o honna. 1 ar ôl i Cole. 5. Y canlyniad gweitha posib iddo fo mewn gwirionedd. A rhywsyd, rhyw fodd, mae Johan Brouwer yn cael cyfle arall. Oedi, pwyso, dwbl 4. Mhell o'r nod. Ag eto. No score. England require 5. Mae di methu 10 cynnig at y dwbl. Dwbl 2. Dwbl 1. Game Diwan! England. Ac o ran y dathliad yna gan Jared Cole, dwi'n meddwl mae hynna yn deisio o rwystredigaeth a dim byd arall. 18th flag for the Netherlands is Michael Ond oedd o'n Loftus. gymod bwysig i Loegr, John Holly. achos mae'r bwlch bellach i lawr i 1. Ar un cyfnod, mi oedd yr iseldiroedd ar y blaen o 5-0 reit ar dechrau'r gêm. Mae'r pendil wedi mynd nôl ymlaen. Bellach, mae'r bwlch lawr i 1. Wrth i Sean Holly gamu i'r llwyfan. Mae o'n paratoi i herio Michael Nuchter. Lloegr wedi ennill 4 o'r 5 cymal diwethaf 18th nawr. flag England to throw first. Ti'n teimlo hon, mi siwr nawr yw'r cymal mwyaf pwysig i ni wedi chwarae hyd yn hyn. Holly dal yn edrych am ei fuddugoliaeth gyntaf. A dechrau yn y ffordd gorau posib. Yr y cafswm i Holly. 100. Helo. 100. Bydda hynna yn ffordd arbennig i'w gwneud ti'n gyfartal. Anlwcus. Nuchter yn gweld y dart ola yna yn glanio ar y llawr. 64. Ia, mae Sean Holly yn awyddus i gadw'r rhediad yma i fynd. Lloegr wedi ennill y 2 gymal 140. England require 157. 140 amserol gan Nuchter. 129. Dartiau da gan Sean Holly, gadael 28 ar gyfer yr ymweliad nesaf. Ac o fewn am rantiad, mae Lloegr nôl yn y gêm, dwbl 7 amdani, 1 dart ar ôl. No score. Netherlands require 161. A mae tîm y merched yn ymuno efo tîm y dynion hefyd. Dwbl 7 eto. A mae yna tro yma.
Ac ar ôl ennill 3 chymal yn olynol, mae gyfartal rhwng Lloegr a'r Iseldiroedd 9 cymal yr un. Buddigoliaeth cyntaf, Sean Holly fyna fyd, 17 Dartiau. Fel ti'n gweud, maen nhw wedi ennill nawr 5 o'r 6 cymal ddiwetha. Dwi wir yn teimlo nawr, mae'r momentum gyda Lloegr. Mae'r capten, Carl Wilkinson, yn camu nôl i'r llwyfan i wario erbyn prif chwaraewr o'r Iseldiroedd, Barry Van Peer. Dartiau gan yr Iseldiroedd. Wel, i'r cyfan ddim drosodd eto o bell ffordd. Yr Iseldiroedd yn dechrau'r cymal yma. 4 cymal ar 15. 100. Wilkinson yn dilyn yng nghysgod Barry Van Peer. O, Dartiau da gan y gŵr o'r Iseldiroedd yma na. Mi oedd angen trebl ar Wilkinson i gadw o fewn cyrraedd. $57. $100. Ie, hwnna'n bwysig i Van Peer. Petai wedi methu'r treble fyna, fydde di 2 ymweliad yn olynol, heb treble. 100. Di ras yw i nawr lawr i'r dwbl. Van Peer gynta, 120. Marker fach neis am y treble. Na, di ddim yna. Allai sicrhau ti. Oedd angen Shanghai ar yr 20. Mae di bodloni ar 100 sy'n golygu y bydd o angen 10 pan fydd o'n dychwelyd. Os bydd o'n dychwelyd. Na, mi fydd o rwan. 100. Netherlands require 20. 10 i Van Peer. I'w gwneud ti yn 10-9. 2 gynnig arall. Dim ond un o ddi angen. Dim ond un o ddi angen. A mae'r Iseldiroedd yn ôl ar y blaen ar ôl colli 3 chymal yn olynol. Mae Barry Van Peer wedi cael yr ymgyrch yn ôl ar ben ffordd. Mae nhw ar y blaen o 10 cymal i 9 wrth i ni gamu mewn i'r 20fed cymal. Danny Van Tripe yw'r Iseldirwr nesaf i'r llwyfan gyda Lloyd Pennell ar gyfer yr 20fed cymal. Bydd Dartiau gyda Lloyd Pennell yn y cymal yma nawr. Ti'n teimlo bydd Van Tripe yn benderfynol fan hyn nawr. Bydd e moyn ymosod ar y tafliad. Game on. Dartiau da gan Pennell. Wel, doedd a ddelo, beth bynnag fydd canlyniad y gêm hon. Mae'r ffaith bod Lloegr wedi ennill 9 cymal yn golygu bod nhw yn sicr o'i lle yn yr own gynderfynol. Ond, be da ni ddim yn ei wybod ydy pwy fydden nhw'n chwarae. Achos mae Cymru wedi gorffen ar frig i grŵp nhw, sef grŵp 1. Yr Alban sy'n ail. Ac ar hyn o byd, fel mae pethau'n sefyll, mae'r Iseldiroedd ar ei ffordd adra. Achos fydd arnyn nhw golli yn erbyn Gogledd Iwerddon o 13 i 10 yn gynharach y pnawn yma. Ond fe all bethau newid. 59.
140. Dartiau da iawn gan Van Tripe. Mae o lawr i 161 ydy Pennell yn mynd i allu ymateb. Y fodd yn taflu gyntaf. 137 ar ôl, felly lawr am y trwbl 19. 97. Netherlands require 161. Cyfle i Van Tripe gan fan hyn gyntaf. Gwirio'r 5. 96 ar ôl edrych am trebl arall. 125. Dartiau da, i adael trwbl 18. 120. Ond y Shanghai i Lloyd Pennell. Angen trebl. Fan Lucas. Un uwch ben ac un o dan y weiren. 60. Netherlands you require 36. Dwbl 18. Dwbl 9 ta. Na, un dart ar ôl. Getting shot at 20th leg. Netherlands. Wel, mae'r iseldiroedd un cam yn agosach at y fuddugoliaeth. Sean Holly. 2 gymal arall maen nhw angen. Da fi deimlad bod e'n mynd i ymosod ar y tafliad yna. Cymbal wedi orffen mewn 15 darllen. First leg, Netherlands to throw first. Game on. Dartiau gyda iseldiroedd yn y cymal yma. 125. Johan Brouwer yn ffindio'r trebl yna dwywaith. 96. 100. Dechrau da gan Brouwer fan hyn nawr, 125 a 100. 100. Lawr i 276. Mae'r emosiwn yn dymas unwaith eto gan Brouwer. Ffindio'r trebl 19 dwywaith. 58. Netherlands Dim require trebl i holi. 142. Lle ar ôl 9 darten, Brouwer a gyfle. Teimlo fa angen 140. O leia holi fan hyn. 140. Oedd o'n gwrando, Dylan. Brouwer yn edrych am y trebl 18 i gael hon i ddechrau. Dwbl 8. Dyna ddathliad. Netherlands. A mae o'n gwybod pa mor bwysig ydy hynna, achos dim ond un cymal arall sydd i angen arnyn nhw. 22nd leg for the Netherlands is Terry Van Peer, and for England, Jensen Walker. Wel, arwydd o cad hynna gwybodaeth ydy petai yr iseldiroedd yn ennill y cymal nesaf ac yn ennill y gêm yma o 13 i 9, mi byddan nhw yn gorffan ar frig y grŵp, sydd yn golygu mae'r iseldiroedd fydd yn wynebu Cymru yn y rown gynderfynol. Ond, di'r cyfan ddim drosodd eto. Mae hon yn mynd i fod yn dipyn o ornest. Jensen Walker yn erbyn Barry Van Peer. Mae'r iseldiroedd wedi dangos tipyn o gymeriad fan hyn ar ôl i Sean Holly ddod â ni'n gyfartal 9-1. Van Peer, Van Tripe a Brouwer wedi ennill i cymalau nhw i roi'r iseldiroedd o fewn un cymal o ennill ar ornest. 68. A safon y 3 cymal na, dyma Van Peer 17 darten, Van Tripe a Brouwer mewn mas mewn 15. 99. Wel, gan Walker mae'r mantais 60. yn y cymal yma. Ond maen nhw wedi ennill 3 chymal yn olynol, fel oedd ti'n deud ac yn pwysleisio.
Diolch i Berry Van Pier, Danny Van Tripe a Johan Brouwer. 140. A mae Berry Van Pier mewn safle man hyn i gau pen y mwdwl ar y cyfan. 44. Mae o'n gwybod, dyna pan mae o'n oedi, mae'n edrych ar y sgôr, mae o'n gwybod pa mor bwysig all y Dartiau yma fod. Un arall o hynna, gwych. Mae o'n gadael cant iddo fo'i hun. Ymateb gwych gan Walker. Rwan ta, pwy sy'n mynd i gyrraedd y dwbl gynta am y gêm? Berry Van Pier, mae dim o'r blaen o 12-9, un cymal arall sydd i angen ar yr iseldiroedd i giro Lloegr. Mae Lloegr yn saff o'i lle yn yr rownd gynderfynol, oherwydd bod nhw wedi cyrraedd 9 cymal, ond dwbl 20 sydd i angen ar Berry Van Pier i ennill y gêm. A mae o'n gwneud hynny! Mae o'n gwneud hynny efo'r darten ola i law. Mae'r iseldiroedd yn dathlu. Mae nhw wedi curo Lloegr o 13 i 9. Mae chi'n golygu os dwi'n iawn bod yr iseldiroedd yn gorffen ar y brig y grŵp. Ar y brig grŵp 2. Lloegr yn gorffen yn ail. Mae hynny'n golygu felly a bydd Cymru yn herio Lloegr yn yr rownd gynderfynol ac mi fydd yr Alban yn herio'r iseldiroedd. Boes bach. Pwy bydda di'r rhagweld hynna ar ddechrau'r gêm? Ie, am berfformiad gan yr iseldiroedd, a'n enwedig Berry Van Pier, yn wario 5 cymal, yn ennill bob un o'r 5 cymal na, dwi'n y safon nath ei ddangos. Yn y cymal diwetha na, o dan y pwysau na, gorffen mewn 50 darten unwaith eto, felly da iawn i'r iseldiroedd, llon gyfachiadau. Ie, dwi ddim wedi bod yn benwythnos hawdd i'r iseldiroedd, ond pan oedd angen perfformiad, pan oedd angen ymateb, wel, fe wnaethon nhw hynny. A mae'r buddugoliaeth dramatig yna dros Loegr yn golygu taw nhw sydd yn gorffen ar frig y grŵp. A mae hwnna'n meddwl, felly, o ran pencampwriaeth tîmau y dynion yn y rowndiau cynderfynol, fe fydd Cymru yn herio Lloegr, a wedyn ni yr enillwyr i ni newydd wel yr iseldiroedd, yr Alban fydd i gwrthwynebwyr nhw. And I've got Johan and Berry, and I've got them all joining me now. Let's get involved. Let's get involved. Berry, I'll come to you first. You got the match-winning dart. Then, just how relieved are you? What's the emotion? Because that looked like a lot of hard work. It was very hard work because we knew that if I would lose that leg, we would be out. So it was a lot of pressure on this leg, and I knew I was like, okay, I'm playing well. So if I win it, we're through. If I lose it, we're just 5th, 6th place. And I managed to win it. So very happy, obviously. Johan, I have to say, I think you're the player that celebrated the hardest on that stage. Yeah, because Barry was told me, you have to win this leg. If you win the leg, then he will do the rest. Oh, yeah. If I would win the leg, Barry told me, Johan, just win the leg and I will do the rest. And then he took the 100 out. And, yeah. Danny, and then he did, I played so rubbish all day. And, okay, thank you, Johan. Thank you. Yes. Danny, cheers for the fans. I have to ask you because I saw you wearing the football shirt when you were walking. A brilliant win for the Netherlands, 5-1 over Sweden. But does this feel better? Yeah, this feels much better because we lost the first game against Northern Ireland, and we know it would be a difficult game against England. And I know if we lost 11 legs, we're out. If we lost 10 legs, they're going to look at the average. So we had to win 13-9, and we did. And guys, you've got Scotland now in the semi-finals. Can you do it? Can you get to the final, do you think? Oh, no. Don't do it. Scotland is a country in England. What can this win give you going into that semi-final now, just in terms of momentum?
I think, honestly, the guys who's been like having their debuts in the national team for this season, obviously in the first match, I was a little nervous, but they very much improved in the second match, and I think we'll bring that on to tomorrow. And as long as we all trust each other and playing well, we believe in each other, then I think we'll be fine. Absolutely. Well, guys, we are loving your energy, loving the vibe that you're bringing to Ilfracombe. We will see you in the semi-final, so enjoy the rest of your evening, and we will see you tomorrow. We'll see you later. Wel, mae'r chwarae yn parhau fan hyn ar S4C, a ni'n troi'n sylw ni nôl nawr at y menywod, ac mae yna gêm enfawr I ddod I dîm menywod Cymru. I am here. I Watson rhagorol. Fi'n credu oedd e'n bwysig iawn I ni ennill y grŵp ddo, a ni'n gwybod nawr taw Iwerddon ni'n erbyn wedyn, a wedyn ni gweld y bechgyn wneud mor dda yn ysbrydoliaeth I ni gyd. Gweld pobl ni gyd fel tîm yn cefnogi'n gilydd, ni gyd tu ôl ein gilydd, a ni yn wneud yn dda, a mae'r momentum yn teimlo fel bod y gyda ni ar y foment, so eisiau ni cario ymlaen dy hwnna. I think Wales are a really strong team, and I think they'll definitely bring out the best in us. So it means a lot. It's my first time playing on the Six Nations team, so it's definitely great for the first year to be going straight into the semis. It just shows how well darts in Ireland is going now. We're always consistently making finals and semi-finals on the teams. Ni'n disgwyl bod nhw'n mynd I wario'n dda, bod y safon yn uchel, a maen nhw'n mynd I moyn meiddi ni, achos chybod lle mewn i'r final yw e. Ond, fi ni'n barod amdano nhw. Fi'n credu bod yn bwysig iawn bod ni'n sicrhau bod ni'n y final fori, achos mae'n meddwl y byd I ni gyd fel Cymro a Cymraes I wneud yn dda dros ymlaen. So mae'n meddwl popeth. Yeah, we're hoping for a nice win against Wales so we can secure our place in the final. Ni wedi gweld cymaint o ddartiau heddi. Menywod Cymru yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon I weld pwy fydd yn mynd drwodd i'r rownd derfynol. Nôl â ni nawr at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. Ladies and gentlemen, it is semi-final time in our women's team event. Introducing first, from Wales, Rhiannon Sullivan, Rachel Kingdon and Eve Watson. Rhiannon Sullivan yn arwain tîm Cymru i'r llwyfan ar gyfer yr ornest yn rownd gynderfynol cystadleuaeth y menywod ym mhencampwriaeth y Chwe Gwlad eleni. Rhiannon Sullivan yn gapten, dim ond un cymal mae hi wedi golli yn y gystadleuaeth hon eleni. Eve Watson a Rachel Kingdon yn bartneriaid iddi hi yn y tîm. Cymru oedd y pencampwyr 2 blynedd yn ôl, ond fe gollon nhw yn y rownd gynderfynol y llynaf. And their opponents, it's the Republic of Ireland, Rebecca Allen, Sarah Joyce and Teresa King. Ac wrthwynebwyr Cymru yn y rownd gynderfynol ydy Gweriniaeth Iwerddon ar ôl gorffen yn yr ail safle yn grŵp 2. Cymru wrth gwrs yn gorffen ar frig grŵp 1. Teresa King, yr ola o'r tîm I gyrraedd y llwyfan. Rebecca Allen yn ysgwyd llaw efo tîm Cymru, felly hefyd Sarah Joyce. Ond y ddwy fydd yn cael ni ar ben ffordd reit ar y dechrau. Bydd capten Cymru Rhiannon Sullivan a Rebecca Allen. Dylan, teg I ddweud, mae Cymru ydy'r ffefrynnau fan hyn. Heb os, Gareth, byddwn ni'n gweud bod ni'n ffefrynnau cryf.
Un pe bydd Rhian yn sicr wedi meddwl nawr. Wylodd hi pwy mor gyflym nath Rebecca Allen ddechrau erbyn Dita Hedman. Felly bydd hwnnw'n ynghyfen I meddwl I, ond bydd hi'n gwybod bydd rhaid cael y ffocws llawn o'r 3 darten cyntaf yma. I wneud siŵr bod ni'n yn cychwyn gyda buddugoliaeth ac I gael y pwynt cyntaf ar y bwrdd. Ia, Rhian O'Sullivan, wel mi oedd hi'n dathlu ar y llwyfan yn aneithiwr pan enillodd i'r cymal I gipio'r fuddugoliaeth yn erbyn yr iseldiroedd a hynny o 5 cymal I 4. A Rhian O'Sullivan sydd yn mynd gyntaf yn y rownd gyn-derfynol. Mi fydda ni yn chwarae 9 cymal I gyd, fel bod pob aelod o'r tîm yn chwarae 3 cymal yr un. Ond yn hwn y cyntaf I 5, dyna oedd y drefn cyn y rownd gyn-derfynol. Ond yn y rownd gyn-derfynol, ras I 5 ydy hi I fod. Dechrau da fyna gyda Rhian, ffindio'r treblygen. Ffindio fe unwaith eto fan hyn. 100! Wel, fel ti'n deud, Rebecca Allen yn dechrau ar dan yn erbyn Dita Hedman, ond yn y cymal yma, Rhian O'Sullivan sydd wedi dechrau ar dan. Treble arall. Ac un arall. O, boes bach, 180 I gapten Cymru. 180 am ffordd I ddechrau, am ffordd I arwain eich tîm. Dim yn unig, mae'n rhoi hyder I Rhian, ond hefyd Rachel Kingdon a Eve Watson yn paratoi ddod i'r llwyfan. Mae'n I roi lot o nerth I nhw hefyd pan byddan nhw'n dod. A mi oedden nhw mor siomedig Merthyr y llynedd yn methu a chyrraedd y rownd derfynol. Ac Rhian O'Sullivan o fewn trwch blewyn I ddod ar cymal I ben. Dwbl 8 fydd I angen arni hi. Rebecca Allen yn gweld yr ail ddarten yn andisgyn ar y llawr. Wales you require 16. I fynd ar cymal cynta, y cymal agoriadol. Rhian O'Sullivan I fewn i'r dwbl 8. Un dart yn unig oedd I angen arni hi. Dechreuad campus I Gymru. Mae Rhian O'Sullivan yn arwain y ffordd. Second leg from Wales, Rachel Kingdon. A 4 cymal arall sydd I angen ar Gymru. Ac mi fyddan nhw yn y rownd derfynol. Dechrau da fyna gan Rhian, 16 darten. Am gwmws beth o'n I wedi disgwyl, bod hi'n dechrau ar garla. Ddim yn gadael I Rebecca Allen I setlo. A o beth I ni wedi gweld dros y deuddi diwetha yno, fydden ni'n disgwyl gweld Rachel Kingdon yn rhoi Cymru ar y blaen o 2 gymal I ddim. A Lloegr yn erbyn yr Alban ydy hi fod yn y rownd gyn-derfynol arall gyda llaw. Yr Alban yn gorffan yn yr ail safle yn grŵp 1 y tu ôl I Gymru. A Lloegr wrth gwrs yn gorffan ar y frig grŵp 2. Sarah Joyce yn erbyn Rachel Kingdon ydy hi fod yn yr ail gymal yn y rownd gyn-derfynol gyntaf. A Rachel Kingdon wedi cael penwythnos eitha da mae'n rhaid cydnabod. Game on. Ac i'ch atgoffa chi, y cyntaf I 5 cymal fydd yn ennill. 100. Cant derbyniol iawn gan Rachel Kingdon. Yn ymateb i'r 60 agoriadol gan Sarah Joyce. 60. Tîm dynion y gwiriniaeth. Yn y neuadd. 45. Nogi'r merched yn y rwng gynderfynol yma. Siomedig fydd Rachel Kingdon ar yr ymweliad yna. Angen ailosod fan hyn gyda Kingdon. Dechrau gyda cant ond ffindio'r treble na nawr. 100.
Just mymryn bach o fantais gan Kingdon ar ôl 12 dart. Oedd y trebl arall yn werthfawr iddi hi fan hyn. 60. Ddim i fod. Ond mae di gadael ei hun ar 170. Felly 6 darten o leia o fan hyn i Rachel Kingdon. Penderfynol aros ar y treble, a ffindio fe dar darten ola. Wales you require 70. Double again. 30. Republic of Ireland you require 80. 80 yn nod felly i Sarah Joyce i unioni pethau. Hwna ddigon lletwyth. 65, ie. Tarw coch felly i fynd â hi. 50. 30 ar ôl felly. Wales you require 40. 40 i Rachel Kingdon. Double again. Ac mae yna a rhywsyd neu gilydd. Fe gafodd y ddwy gyfleoedd. Ond Rachel Kingdon yn sicrhau'r fuddugoliaeth i'r Cymru 2 gymal i ddim ar y blaen. 3 chymal arall sydd i angen. A mi fydden nhw'n sicr o'i lle yn y rownd gynderfynol. Y ddwy nesau gam i'r llwyfan ydy Eve Watson dros Gymru a Teresa King dros Weriniaeth Iwerddon. Tipyn o wahaniaeth yn y 2 gymal gyntaf na Dylan. Oedd, y Rhian yn y cymal cyntaf, gyfartaledd yn 93. Tipyn o safon yn gorffen mewn 16 darten. Wedyn Kingdon, stryglan yn bach, dechrau'n gryf gyda'r sgorio, a wedyn gorffen yn dda. 68 ydi chyfartaledd i gorffen mewn 22. Ond be wyt ti'n meddwl bydd o'n olygu i ferched Cymru petai nhw'n llwyddo i gyrraedd y rownd derfynol yma yn Ilfracombe ar ôl colli yn erbyn yr Alban yn y rownd gynderfynol ym Merthyr Llynedd? Mi'n gybydd fe meddwl popeth, fel wedes i, pan gerddais i mewn ma bore di Gwener, o ti'n cael y teimlad, maen nhw mor benderfynol penwythnos hyn, ennill y teitl nôl yn 2024, a colli llynedd yn Merthyr. Oedd hwnna'n dipyn o ergyd i nhw. Mae'r garfan bach yn wahanol enni, Lian Topper wedi symud mas, Eve Watson wedi dod mewn, a fi'n teimlo, mae Eve wedi mynd i lefel gwbl wahanol i fi dros y 12 mis diwetha. Mae'n chwaraewr llawer gwell na oedd i 12 mis nôl. Mae wedi wneud y tîm yn gryfach a un sydd yn medru codi'r tlws. Mae hi yn y tîm yn lle Lian Topper oedd yn chwarae dros Gymru Merthyr y Llynedd. A mae gennym ni ddigon i edrych ymlaen ato fo y fori wrth gwrs yn ystod yn darllediad yma ar S4C. Mi fydd tîm dynion Cymru yn rownd gynderfynol i cystadleuaeth nhw. Mae'n bosib, da ni'n gobeithio fydd merched Cymru yn y rownd derfynol yn eu cystadleuaeth nhw. A mi fydd Rhian O'Sullivan yn rownd derfynol senglau'r merched. Ac mae David Davies yn rownd derfynol senglau'r dynion. Digon i edrych ymlaen ato fo. Da iawn i Watson. 100 i ddilyn y 140. Mae di rhoi Teresa King dan bwysa yn barod. Mae rai bod e'n llanw di gyda hyder fel chwaraewr, bod ti'n ffindio'r treble igen a gyda bob ymweliad mae wedi bod i'r oci. Ddim yn ffindio fe tro fan, mae digon pell ar y blaen. Dyn nôl am y 136 na'r ymweliad nesaf. 123. Wales you require 136. Dartiau da fyna gan King. Bydd o leia 6 gan Eve o fan hyn. 40. Dim treble am yr eildro. Mae di gadael 96. Mae gen i hi ddigon o amser yn ôl pob golwg achos 40 wedi sgôr Teresa King. 96. Newid cyfeiriad. 72. 72 wedi sgorio. Mae hynny'n gadael dwbl 12.
55. Wales, you require 24. I fynd 3 I ddim ar y blaen. Bell o'r nod, dwbl 6, a mae hwnna It's on the third leg. Wales. Wel, mae pob un o dîm Cymru, tîm merched Cymru, wedi cyfrannu yn yr olygyn derfynol yma. Mae Ian O'Sullivan wedi curo Rebecca Allen. Mae Rachel Kingdon wedi curo Sarah Joyce. A mae Ian Watson newydd curo Teresa King. A mae Rachel Kingdon yn dychwelyd i'r llwyfan. A'r tro hwn, wedi ni'n herio Rebecca Allen. Ein sylwi di Ian O'Sullivan ddim nôl ar y llwyfan tan y 6ed cymal, Gareth. A pwy sy'n weid? Ie. Falle fydd popeth drosodd erbyn hynny. Digon posib, digon posib. Ie, crafu buddigoliaeth yn y diwedd wnaeth Rachel Kingdon yn erbyn Sarah Joyce. A maen nhw gyd yn cyfri. Rebecca Allen I fynd gyntaf. Be dechreuodd I fel corwynt yn erbyn Dita Hedman, ond chafodd I fawr o gyfle yn erbyn Ian O'Sullivan yng nghymal agoriadol y gêm yma. 60. Dechreuad gwell I Allen, 121 wedi cael ei ddilyn gan 60. Tîm y dynion yn gwylio yn y cefndir. McCarthy oedd hwnna. 100. Y mantais gan Rebecca Allen. Hi oedd ar dartia cynta yn y cynnal yma. 45. Teresa King yn gwylio. Gwiro i'r 5. 85. Ond fynd ar hi wneud yn iawn am hynny fo'r dart ola yna. Wel, sgôr o 80. Di'r ail yna ddim yn cyfri. I rai ohonoch chi falla sydd ddim yn gwylio dartio mor aml o hynny. Y Robin Hood, maen nhw'n galw. Y Robin Hood, ie, na ti. Wff, syth I mewn. Angen newid y ffleit na bydden ni'n meddwl. Yn sicr. Dim yn amlwg bod I wedi wneud ni. Na, dim di cael amser, dwi'n meddwl. 60. Republic of Ireland, you require 150. 150 felly I Rebecca Allen. 70 ar ôl. Nawr am y treble 10 felly. Dyna oedd y nod, ond yn anffodus o safbwynt Rebecca Allen, fe laniodd y dart ar y llawr. Dwi'n meddwl bod ti'n licio'r gyntaf na. 45. Republic of Ireland, you require 70 felly I Rebecca Allen. I gael I thîm ar y sgorfwrdd. Maen nhw ar ei holi o 3 I ddim ar y funud. 48 ar ôl ganddi. 30. Mynd I nôl ar gyfl top. Os gael I gyfle. Angen treble ar Kingdon. 76. 56. Ie, dwbl I gymryd I angen arni hi hefyd petai hi'n cael cyfle. Dyma Rebecca Allen, dwbl 10. I ennill y cymal cyntaf dros y weriniaeth. Ac mae hi wedi llwyddo. Rachel Kingdon yn colli y cymal yna yn erbyn Rebecca Allen. A mae Cymru dal ar y blaen o 3-1. A maen nhw dal angen 2 gymal arall I gyrraedd y rownd derfynol. I Watson fydd nesa. A bydd I fi'n herio Sarah Joyce. Cymal cystadleuol fyna, dyfo Rachel Kingdon, jyst ddim ysgorio digon trwm, lawr I 40 ar diwedd y cymal, ond ddim yn cael darten at y dwbl. A dwi'n credu, dwi'n iawn I fel mae E. Watson fydd yn talu gyntaf yn y cymal yma. Fe nisiodd I yn erbyn Teresa King yn y trydydd cymal.
newid cyfeiriad a cael llwyddiant efo'r treble 19 yna. Cyfantwm o 96 Dartiau i ddechrau gan Sarah Joyce. 125. A gyda i orffan hefyd. Ww. 96. Wel, rhywsyd neu gilydd, fi arhosodd yr ailyn yn y treble 19. Welon ni cwpl o rei fel yna, oedd hi wrthi yn y trydydd cymal yna. A fi'n teimlo bob tro i ni'n gwylio Eve ar y darllediadau yma. Ti'n dal dy wynt, bron? Ie. Yn meddwl bod y dart yn mynd i ddisgyn? Ie. Ie, ni wedi gweld pan gwario fi yn yr agored yn Western Supermare hefyd yn Lakeside. Dartiau yn cwmpo allan o'r bwrdd. Ond o'n i'n meddwl ddo bod hi wedi dod dros y broblem hynny, ond... Falle bod e rhywfaint i wneud ar amgylchedd chwarae heno, mae'n llawer twymach yn y neuadd na. Falle bod hi Dartiau yn ymateb yn wahanol. 60. Ac mae Sarah Joyce yn gwneud yn dda o ystyried mae Eve Watson ar ei daflu gyntaf. Mae wedi taro'r treble ligan yna ar sawl achlysur yn y cymal yma. Ac mae hi lawr i 121, 150 sydd i angen ar Eve Watson. Aros lawr ar yr 19 am hynny. Nôl i fyny am yr 18. 121 felly i Sarah Joyce o fewn i gallu hi yn sicr. Treble 17 oedd y target. 28. Wales you require 94. Dartiau ar un beth yna, treble 16 gadael double top. Cyfle i Joyce gynta. 86 ar ôl. Treble 18. Mae na, double 16 i Sarah Joyce. I ddod ar wyryniaeth nôl o fewn un cymal. Am lwcus. Ond ni ar fi'n deud bod ti'n heiddi'r cymal yna ar ôl sgorio cystal. Ond mae Eve Watson wedi ei chosbi hi am fethu'r cyfle ddaeth i'w rhannu. Eve Watson felly yn ei gwneud hi yn Cymru 4, Gweriniaeth Iwerddon 1, a dim ond 1 cymal arall sydd i angen ar ferched Cymru i gyrraedd y rownd derfynol. A nesa ar y llwyfan, y capten, Rhian O'Sullivan, yn erbyn Teresa King. Rhian rododd Cymru ar ben ffordd, ti'n curo Rebecca Allen yn y cymal cyntaf yna. Mae popeth i ni wedi weld pen wythnos ma, oddi wrth y ddwy ma, bydde ti wir yn disgwyl gweld Rhian yn dod â popeth i ben fan hyn. Ia, cyfartaledd o dros 93 i Rhian O'Sullivan yn y cymal cyntaf, yn ymylu ar fod yn 94. Sixth flag against the Republic of Ireland to throw first. Ie, i gymaru ar 16 gan Teresa King yn ei chymalu erbyn Eve Watson. Ie, felly, os ydy rhywun yn dilyn yr ystadegau, mi fydda rhywun yn disgwyl gweld Rhian O'Sullivan yn ennill y cymal yma. Pedwar deg a phedwar, a wedyn 41. Dyma Rhian wedi taro 81, ac yna 100 ar yr ail ymweliad. Pryn bod angen atgoffa chi, un cymal sydd i angen ar ferched Cymru gyda'r y ffeinal. Dyna'r ail 100 i Rhian yn y cymal. Cyfartaledd o 94 i hi hyd yn hyn. Dart dda iawn i orffen. Dyna'r trydydd 100 yn olynol i Gapten Cymru.
134. Rhian O'Sullivan yn cydnabod cyfraniad Teresa King. Dwbl i gen i ennill. Rhian O'Sullivan am ffordd i gau penymwdol ar y cyfan. Rhian O'Sullivan felly yn ennill y cymal cynta, yn ennill y chweched cymal, a mae hynny'n golygu fod Cymru wedi ennill o 5 cymal i 1. Maen nhw yn o'r rownd derfynol, a mi fydden nhw yn wynebu naill ai Lloegr neu'r Alban. Eve Watson ar Dartiau Kingdon yn dathlu yn y cefndir. Ond llongyfarchiadau, mae Merched Cymru wedi gwneud hi. Boddi wrth ymyl o lan oedd hi y llynedd yn Merthyr, yn colli yn y rownd gyn-derfynol. Ond maen nhw wedi cyrraedd y rownd derfynol yma yn Ilfracwm, ac mae'r 2 ohonyn nhw newydd ymuno efo Sioned. A mae pawb yn wein o glist i glist fan hyn. Merched llongyfarchiadau enfawr. Rhian, fi'n cofio fi a ti'n trafod o'r amser un llynedd, hwn oedd y rownd ble nathoch chi golli. Faint mae fe'n golygu bod chi wedi llwyddo i mewn un cam ymhellach, a bod chi yn y rownd derfynol? Wel na, mae hwn yn meddwl y byd, a ni'n... Wel, ni'n mwy na drafft i mynd i'r ffeinal nawr, so Cymru. Eve, talk me through that performance. It seemed pretty comfortable. It seemed like you were in control. Is that how it felt up there? Yeah, it was. I don't know. We had a nice break coming into this evening, and you know we hadn't had a long day like we did yesterday. So yeah, it just felt like it was a new fresh game, and yeah, and it showed. But well done to all of us. It was absolutely fantastic. Really Absolutely, and we can see Rhian's winning dart there, and just the reaction again. Once again, saying the whole thing. Eve, you know, just a word on Rhian as the captain, and just how much of a key part she is to this team. I mean, she's the key to the team. She keeps us going in the back room. She makes sure that we're all okay, and then she leads from the front. You know, if Rhian's doing well, we all know we're all doing well. And if Rhian's not doing well, then we know we need to do better, because we got to hold her up there. So yeah, she's a class captain. Absolutely. And Rachel, just in general, it feels like Wales are having a brilliant weekend in terms of the women, the men. Obviously, we've got Rhian and Dai also in the singles doing ever so well. It just seems like you're all enjoying this weekend, aren't you? Yeah. Just enjoying it. I'm so thankful for these 2 girls, I tell you. I'm so thankful. And the men have done fantastic. Yeah. Fought all the way as well. Absolutely fantastic. Both teams, brilliant. Absolutely. We have loved watching you so far. And of course, we're about to find out who you'll be facing in the final. Rhian, pwy chi ffansio yr Alban neu Lloegr? Wel, sa'n moyn, ddim un nhw, really, ond fi'n gwybod bydd e'n brwydr a bydd rhaid ni wario'n dda i ennill, ond ni gallu neud e. Yn bendant, mae'n llongyfarchiadau, and I adael chi fyny ddathlu. I'll leave you girls go and celebrate, and we will see you in the final tomorrow. Llongyfarchiadau. Thank you. Wel, un gêm bach arall i fynd, ac mae'n amser i ni ddarganfod pwy fydd gwrthwynebwyr Cymru yn y ffeinal. The semi-final against Scotland, I think it could be 50-50, because on paper most people will think England should win, but as you can see, it doesn't always go like that to plan. England always plays well. A lot of the times they save all their best starts for against us, so I'm not expecting anything less than what they normally do, but hopefully we can give them a game. Me personally, I don't really worry about whether I'm favourite or not. I just go in there and hope to play well. And obviously I'm always disappointed if I don't play. I don't mind being beaten while I play well, but it's when I don't, then I just felt like I've let the side down. We've been in a few finals, so yeah, we're more than capable of getting there. It'd be nice to get there again and have another go at it. I think we're well overdue a win, so yeah, you never know. If we get through to the final, it would mean everything, because we're the oldest of it. So whenever you win anything, you kind of want to get to the final again to put up a fight. At least you put up a fight to try and defend it. So that's what we will be looking to do. Fingers crossed, because it's a long day.
Dyma ni te pwy fydd gwrthwynebwyr Cymru yn y rownd derfynol. Dyma Lloegr neu'r Alban. Nôl â ni nawr at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort in Ilfracombe. Time now for our second women's semi-final. Introducing first, England, Paige Paulin, Laura Turner and Dita Hedman, OBE. Lloegr felly yn camu mas ar gyfer y rownd gynderfynol yma. Paige Paulin yn arwain y ffordd. Laura Turner tu ôl iddi hi a na Dita Hedman, OBE. Tipyn o dîm, tipyn o her yn gwynebu yr Alban. Mae'n hwyr. Mae bron yn hanner awr wedi deg. Pwy fydd yn barod i berffordio ar y llwyfan ar ôl diwrnod hir o gystadlu yn Ilfracombe. Cawn weld Dita Hedman i weld yn hapus iawn. Lloegr wedi trechu Gweriniaeth Iwerddon 8-1 yn barod heddi. Gêm olaf y grŵp 2. Ni'n gorffen ar brig y grŵp. And their opponents, Scotland. Lorraine Hyde, Susanna McGimsey and Sophie McKinley. Fe'n licio ganu, mae rhaid i fi fod o'n dylan. Can Misox Mitchell Lori yw i. Mae'r Alban yn defnyddio'r strasg yna wrth i Lorraine Hyde arwain y tîm mas. Susanna McGimsey, Sophie McKinley. Os digon gyda'r Alban i herio Lloegr, dyna'r cwestiwn. Bydd eisiau nhw berffordio, bydd eisiau nhw bod ar ei gore. Ie, sy'n dewis dyn nhw. Mae rhaid i nhw i godi gêm o le welon ni nhw ddo. A mae lefelau i gael na. Mae Lorraine Hyde fod oedd hi'n siomedig ddo. So pe bai hi'n gallu codi lefel, mae Ginley, mae hi wel yn gyffyrddus iawn pen wythnos yma. A wedyn mae Gimsey, gallai hi wneud gwahaniaeth yn ei chymalau hi hefyd. Felly, ie, dim ond gwella gallu yr Alban wneud o beth welon ni ddo. Mae Lloegr wedi bod yn chwarae ar safon uchel trwy'r penwythnos. Felly, ie, disgwyl gêm gystadleuol, ond byddwn ni'n credu ta Lloegr sy'n mynd i dynnu drwyddo'n diwedd. Mae'n bydd cael Dita Hedman ar eich tîm yn helpu unrhyw un. Lorraine Hyde, gwrthwynebydd cyntaf i Dita Hedman yn y cymal cyntaf un. Ras i 5, mae yn syml. Fel oedd Cymru wedi profi yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon, dechrau yn gyflym, yn bwysig iawn. O dim ffordd nôl i'r Gweriniaeth ar ôl bod 3 ddim ar ei ôl i dyla. Na, ti'n iawn. A gath Dita profiad o hynny gynned, dechreuodd hi'n araf iawn. Gath i ddalan o'r gan Rebecca Allen. So mi'n siŵr, bydd hi'n llawer mwy parod nawr ar gyfer y dasg sydd o'i blanu, sef Lorraine Hyde. First leg, it's England 2 from first. Game on. Dita Hedman ar Dartiau. Sy'n lot o bwynt trafod beth sydd wedi digwydd o flaen hyn, agos rhwng gynderfynol yw hon. Knockout go iawn, gêm gwpan go iawn. Colli a chi mas. Mae mor syml â ni. Ie, mae'r gêm yn neb yn colli. Ti'n beth yn cofio yr unigolyn i'r tîm. Wastad yn neis i gyrraedd y ffeinal, nwy? Odi. Ti'n colli mynd hyn, ti ddim yn cael profi o wefr o fod ar y llwyfan. Cwpan y Chwe Gwlad yn cynrychioli eich gwlad. Y ddwy yn dechrau, 101. 100. 100 arall i Dita Hedman. Bod ti'n sôn gynnau yn sylwi beth, Rhys, bod wedi ennill 250 o deitle a mwy yn ei gyrfa. Ond o'r cyfweliadau ni wedi gweld, mae'r angerdd na dal na i wisgo'r Cris i ennill fwy o deitle. Iawn, yn sicr. Bydde ddim ar y llwyfan. Bydde ddim yn teimlo unrhyw beth arall. Bron dyma'r unig beth. Mae'n gwybod beth i'n neud nawr, efe. Taflu dat. Mae'n gymeriad hyfryd, hoffus iawn hefyd. Hynod boblogedd. 100. Ni'n sôn yn y cyfweliad, bod hi'n gweud, dim ots da i golli cymal, ond os bod hi'n teimlo bod hi wedi chwarae digon da,
Ie. Mae wedi gwneud gymaint o gallu ddi, felly mae hwnna'n meddylfryd. 100. Reoli beth mae hi'n gallu wneud, na beth mae hi'n meddwl am. Na beth mae'n wneud ar hyn o bryd. Yw sgori 400 yn ôl. 60. England, you require 101. Aros lan top. Nawr mae'n dod lawr. Treble 15 oedd yn oed falle. 43. Dim pwysau ôl o'r ein haid. Dy hwnna'n y treble? 85. England, you require 58. 58. 18 tops. Just mewn na. Mae mewn yn yr 18. Tops amdani felly. Colli'r lain. Anarferol iawn i Dieter Hedman. 26. Scotland, you Cyfle require bach felly Lorraine Hyde. Ie, un treble sy'n angen, Rhys. Treble 19 yw'r targed. Colli'r lein, colli'r pwysau. 47. England, you require 32. Dwbl 16 i Dieter Hedman. Y darts unigryw ar tips sy'n ar spring yn nhw. Dwbl 8. 24. Si fewn unwaith eto. Scotland, you require 4 Darten. Ddim yn aml ti'n gweld Dieter yn methu gymaint yn ni mewn cymal. Lly cyfle i Lorraine. 8 neu 16. Dwbl 16 i Hyde. 56. Os yw'r Alban am gyr o Lloegr, mae rhaid cymryd cyfleon fel na. Lawr y bwrdd mae'n gorfod o dwbl 2. Un darten arall. Ar y seithfed cynnig, mae'n dod o hyd i'r dwbl. I dod i Lloegr ar y blaen. Oedd wedi sgori yn wych Dieter Hedman, ond jyst ddim yn gallu gorffen. 4 cant nath i sgori. Cyrraedd y dwbl, dim problem. Bwrdd dwbl, y sgori arall. Ond hi ath ar cymal, Lloegr ar y blaen, o 1 i 0. Cyfle wedi golli fyna, ti'n teimlo i Lorraine Hyde. Gath 1 darten at y dwbl 16. Fel ti'n gweud, ar y 7fed tro Hedman yn ffindio'r dwbl i roi'r Saeson ar y blaen o 1 cymal i ddim. Pedwar darten i Dieter Hedman. 7 o nhw at y dwbl. Tro cyntaf nhw fod ar y llwyfan, felly maen nhw'n cael 6 darten i gynhesu. Second leg, Scotland 2 from first. Yr Alban sydd ar das, Susanna McGimsey. Yn trial cael yr Alban ar y sgorfwrdd yn yr rownd gynderfynol yma. Pwy fydd yn gwynebu Cymru yn y rownd derfynol y fori. Rowndiau terfynol i gyd yn fyw. 60. S4C draws holl Rodfarme. S4C ar iPlayer wrth gwrs. Bydd y rowndiau cyn derfynol dyn ni hefyd. Ban Chwe Gwlad y dynion. Dim y dechrau gorau gan Gimsey. Hi sy'n ar Dartiau. 60 yw'r sgôr mwyaf. Hyd yn hyn. Findio'r treble nawr. Ie, mae hwn yn mynd i helpu. 104! Gan 40 i McGimsey. Pauling yn y treble hefyd. 85. Ymweliad pwysig. Darten gyda na yn un wych. 64. Oedd na gyfle fyna i gael sgôr lot gwell na 64 i McGimsey. Ond mae Pauling ar hyn o bryd yn sefyll ar 6. Ie, pwyllo, achos mae'n jyst yn meddwl beth sy'n angen bwrw mwyn gadael 25. Scotland require 152.
gofyn lot. 38. England require 164. Cysondeb yw'r gair mae pawb yn defnyddio. 140, wedyn 64, wedyn 38 i McGibsy. 114 yw'r nod nawr. Treble arall sy'n eisiau. Treble 18. Dal yn aros lan. Nôl am treble 20 a 136. 100. Scotland to acquire 56. 56 i McGibsy. 2 ddarten. Double 10 ar ddarten ola. Ddim yn agos. England to acquire 36. Game shot in the second leg. 2 ddarten nath i gymryd i Paige Pauling. Lloegr yn y blaen. O ddoi ddim yn erbyn yr Alban. Third leg, we please welcome representing England, Laura Turner. Nesa ar y llwyfan. Laura Turner o Loegr, Sophie McKinley o'r Alban. Cyfle wedi mynd fyna. Wedi cael cyfle yn y ddoi gymal cynta yma. Ydy. Dwi'n dim byd special wedi dod oddi o'r Lloegr. Dwi'n Hedman yn ennill mewn 24 ddarten. Pauling yn ennill mewn 23 fyna. Felly cyfle wedi colli fi'n teimlo gan Lorraine Hyde a Susanna McGimpsey. Sophie McKinley. Nifer yn ystyried hi falle fel chwaraewr gorau ar Alban ar hyn o bryd? Ie, byddwn ni'n gweud ni, yn enwedig penwythnos ma, mae wedi bod yn wych. Y gair fi wedi defnyddio cwpl o weithiau mewn sylwebeth yw yr eiddfedrwydd ni wedi gweld oddi wrth Sophie. Ie, mae wedi datblygu yn dwi. Ydy. Amal, pan oedd hi ddim yn bwrw'r targedau oedd hi'n mynd am, oedd hi'n tynnu na'n lawr. Mae llai o hynny fel yn digwydd nawr. A mae'n llawer mwy positif yn ei meddylfryd. Ie, yn erbyn Laura Turner, nath ennill. Y gystadleuaeth yma gyda Lloegr a hefyd y sengle yn Merthyr. Wyneb cyfarwydd i bawb sy'n gwylio darts. Chym fel arfer yn gweld i falle'n taflu darts, gyda'r microffon yn ei llaw ar Sky Sports. Yn o'n tîm ni hefyd ar S4C a'r brydiau. Mae'n brysur y penwythnos yma. Mae'n wario darts. Ymateb da. 140. Laura Turner. Ie, ni'n sôn am ansawdd twli. Edrych ydy fel mae'n aros wrth Rocky fyna. Y drod mlaen ar y Rocky. Ie, a mae bron ar un cwrs mae'r pwysau gyd ar y drod mlaen yn gyfan cwbl. Ydy. Dod reit drawd bod i'r ochr chwith ar Rocky fel mae'n edrych ar y bwrdd. Mae'n siwr lwco'r ongl mae'r ffordd mae'r dartiau'n dod mewn o'r ochr na. Ie, pan mae pobl yn symud o un ochr i'r llall, fi'n gwybod yr wir am Stephen Bunting bod e'n mynd reit i'r dde, efe? O'n i'n gwybod bod ti'n mynd i wedi stori yma. Efe agos o dim lle yn y tŷ le oedd y dechreuodd y wario dat, so oedd e'n goffo bod mas ar y dde i gyrraedd y bwrdd. Oedd e'n twli mas yn y corridor, mewn i'r stafell. 55. Wel, dim problem yn hyn. Digon o le. Y llwyfan wedi oleio yn ei holl agoniant ar gyfer y rown gynderfynol yma. A bydd hi'n ferwm y fori ar gyfer 2 rown gynderfynol y dynion a wedyn rowndiau terfynol y cwpan. Menwod dynion a'r sengle hefyd. That's da. England to require 140. Ie, defnydd da fyna o'r tarw gwyrdd i adael y big fish. Turner sydd i fynd gynta gyda'r 140 ma. Edrych am Sean cant fach solid i adael tops. 60. Scotland to require 170. Dwi ddim yn mynd i fynd. Dal yn goffod canolbwyntio. Fe treble yn dod i bach o bwysau, ond nid y treble na. Yr un drws nesaf oedd ei angen. Sean edrych am y treble 20 fan hyn. Double 10. 2 ddarten.
Bydd angen nhw, a bydd angen double pimp. Data gan Laura Turner. Lloegr, cam yn agosach, cymal yn agosach i'r rownd derfynol i wynebu Cymru. Diolch i'r double pimp yna gan Laura Turner yn fuddugol yn erbyn Sophie McKinley. Yr amser yn dod i ni ddechrau gweud mae rhaid i'r Alban ennill y cymal nesaf yma. 3 ddim ar ei ôl i. Paige Pauling yn erbyn Lorraine Hyde. Lloegr yn mwynhau. Digon rwydd i ddanso pan chi 3 ddim lan. Ia'r cymal gorau o'r ornest fyna fyd gan Laura Turner. 21 darten. Gyfartaledd o 71. Fi'n siŵr sut ti wedi gweud ar Alban, byddech chi'n colli tair cymal gyntaf gyda 24, 23, 21. Dyn nhw'n siomedig, achos ni'n gwybod bod y tair mawr Alban, mae yna safon. A bydde ti'n meddwl bydde 16, 17, wedi bod yn hen digon i ennill un o'r cymalau yma. Lorraine Hyde yn methu un cynnig am y dwbl yn y cymal cynta. Mae Gimsi 2 waith nath hi felly. McKinley gath hi ddim cyfle. Mae'r teg i Laura Turner. Hyde sydd ar Dartiau tro yma. Ni'n gallu dilyn hwnna mewn. Un arall mewn na. 100. Bron ar y nod. Stael fo chithe ni gyda Lorraine Hyde yn gweld yr ongl na hefyd. Y garddwn yn cael y ddefnyddio eithaf. 100. Ydy, fel bod y darten yn dod nôl reit o tan wedi i llygad dde iddi. Fi wedi cymaru i steil hi'n debyg iawn i McKinley. Mae McKinley wedi tyfu lan yn gwylio Hyde ar y teledu a wedi dilyn y patrwm. 60. Ie, edrych yn bach o ysbrydoliaeth. Mae angen treble. 30. Bygythiad i'r tafliad fan hyn nawr. 85. Wedig ar ôl ffindo'r treble 20 gan Paige Pauling. England require 100. Lorraine Hyde. Mae'n rhoi'r ffidil yn y to, ond yn colli'r lein yn gyfan gwbl fyna. Pauling. Cyfartaledd o 73 yn y cymal yma. 99. Bydd hwnna'n gwella. Hyde, 50. Mae lot yn well na hynny. Sy'n syndod bod hi'n mynd lawr am 19. 57. Trial rhywbeth gwahanol. England require 38. Game shot at a ball flag to England. Double deg na chi bwrw. Dim ond un darten wnaethon ni lwyddo dal. Welon ni ddim y ddwy gynta, ond welon yr un bwysig yn y cymal yna. Double deg. Pedwar i ddim. Un arall sydd angen ar Loegr i sicrhau ei lle yn y rownd derfynol yn erbyn Cymru. Laura Turner sydd nôl ar y llwyfan i Loegr. Susanna McGimsey sydd nôl na i'r Alban. Pedwar i ddim. Un arall sydd eisiau. Mae'r hyder, y momentum, popeth o blaid Lloegr. Dwi ddim yn gweld ffordd nôl i'r Alban. Siom yn amlwg ar wyneb Lorraine Hyde. Fifth leg, it's England to throw first. Game on. Dyna'r ffordd i ddechrau. 140.
24 Darten, 23, 21 a 21. Dim byd ffantastig, just yn ei digon. Yeah. 100. Tywed y ddwy gymal gyntaf na oedd yn bwysig. Gath haid Darten i fynd ai. 60. Mae Gimsi 2 Darten i ennill yr ail. Ie. Mae rhaid bwrw nhw sef. Mae'r fformat mor fyr, mae fe ras i 5. Os ti'n cael y cyfle, mae rhaid cymryd nhw. 45. Wedig erbyn chwaraewyr tebyg i, ti'n sôn am begamprag byd y menywod, ieuenctid blynyddau nôl Pauling. A Turner bod i ddim yn chwarae ar y gylchdaith. Pan mae'n dod i wario i Lloegr, mae'n dod â safon. Unwaith maen nhw'n cael y gwynt yn ei hwyliau, maen nhw'n anodd iawn i stopio. 100. Cymal da iawn i'r ddwy y cymal yma. 30. Cyn i Laura Turner, fwrw 30. Wedi bod noson dda i'r Saeson. 41. Curo'r weriniaeth o 8 cymal 1. Mae'n edrych yn weddol debyg nawr bod nhw'n mynd i ennill on o 5 i ddim. Sut o bydda'ch lan mae Laura Turner moyn neud nawr. Dal yn aros lan ar yr 20. 40. Colli'r lain mewn i'r 5. Llygedyn o beth falle i Susanna. Mae wedi bwrw 2 sgor o gant yn y cymal ma. 100. Cymal trydydd. England you require 126. Scotland require 150. Un treble sy'n angen y Susanna. Treble 19. Rhaid mynd nôl lan nawr am y treble 20. 24. Na bydd yw bach o fes. England you require 81. Mes, smonach. Lot o eiriau gallech chi ddefnyddio i'r ymweliad na i McGimsey. Taro coch. 56. Scotland you require 91. Bron a bod. 91. Treble 14 oedd hi'n mynd am. Fyndio'r gwely drws nesa. 53. Di bod yn ofalus yn ei. England you require 25. Double 8. Am le yn y rownd derfynol. Awdurdodol iawn o Lloegr yn erbyn yr Alban. Laura Turner yn ennill y cymal tyngedfennol, double 8. Mae wedi bod yn dawnsio trwy'r nos. Mae wedi bod yn hyderus. Mae'n rwy'n i fod yn hyderus pam chi'n fuddigol. Mae'r nerfau yn diflannu. Cymru yn erbyn Lloegr fydd hi yn rownd derfynol Cwpan y Chwe Gwlad yn y menwod. Rowndiau cyn derfynol fori hefyd yn y dynion a rowndiau terfynol y sengle. Diwrnod bendigedig o ddarteddi, bydd yn hyd yn oed yn well y fori. Diolch, Rhys. Yeah, smiles and high fives all around. Laura, you've booked yourselves a place in the final. Once again, you said you were here to defend that title. One more game to go now. I know, amazing, absolutely amazing. And to play a team like Scotland, we know the quality that they've got. So to get past them and get past them 5-0, I mean, amazing. This team is brilliant. Yeah, Paige, tell me a little bit about what it's like playing with these two brilliant players. You know, how much do you enjoy being a part of this team? Yeah, it's absolutely brilliant. You know, they're so experienced, and you know, I think I've got a bit of experience on my side as well. Not quite as much as them, but I've got a bit. Are you saying we're old? No. Dita, you've had, we've seen you have two really convincing wins against the Republic of Ireland, against Scotland now. It feels like you've got really, really good momentum at the moment. It takes a little while to warm up, doesn't it? It's a long weekend. It's a long weekend. I've been here since 10 o'clock. And I said to Laura just now, I don't want to go back on that stage. I've just about had enough. Brilliant.
Well, Gail, you've got Wales waiting for you in the final tomorrow. It's going to be a big, big day. It's going to be a busy day. Just a note on this Welsh team, what are you expecting and what do you need to do to beat them? Look, we know what to expect from Wales. You've got Eve, you've got Rhiannon, you've obviously got Rachel as well. I mean, the three of them, they're very solid. They're very good players. But we managed to do it last year. Yes, so I'm hoping we can do it again this year. No, they're three solid players, as Laura said. And all we can do is go out there and do the best we can on the day. Absolutely. Well, and girls, hopefully we throw the last dart. Let's see what happens. All will be revealed tomorrow. Well, girls, enjoy the rest of the evening and we will see you in that final tomorrow. Well done. Congratulations. Cheers, darling. A dyna ni, i ni di cyrraedd diwedd diwrnod hynod o brysur o Ddartiau yma ar S4C a dyma cadarnhad o beth i ddisgwyl fori. Felly ni'n dechrau gyda rownd gyn derfynol tîmoedd y dynion pa fydd Cymru yn wynebu Lloegr a wedyn ni am tua hanner awr wedi tri yr Iseldiroedd yn erbyn yr Alban. A wedyn ni pencampwriaeth senglau y menywod. Dita Hedman yn erbyn y Gymraes Rhian O'Sullivan. A wedyn ni y seren ifanc o'r Alban. Mitchell Lawry fydd yn herio y Cymro David Davies. A wedyn ni fe fydd na fwy nos y fori pencampwriaeth tîmedd y menywod. Cymru yn erbyn Lloegr fel o'n i just yn sôn. A wedyn ni mae pethau'n dechrau machlud arno ni fan hyn yn Ilfracwm. Diolch o galon am eich cwmni chi trwy gydol y diwrnod heddi fe fyddwn ni nôl yn fyw ar S4C am 2 o'r gloch prynhawn fori. Newn ni weld chi bryd hynny.